Lai ah, kan lai a ṭha ka lo ma, Hana? Se, zaangfah tein nanmah community ah khan, Pu Salai Thangte nangmah deuh na si ko i, van kan share piak cio u law. Si. Tuzan live kan rak thlah ṭhan, Chinlung Media in nan kut kan in tlaih hna, mipi pawl. Tuzan nan theih cia bantuk, tuzan hi, Pu Salai Thangte vei, zan linak maw si, zan nganak na si tu hi. Vun fiang deuh lo i zan linak si. Atu hi Zanniat CDF ca si, Zanniat ram. Annih Zanniat ram hi Chinland Council ah fek tein a dirmi, Chinland Council chungah, hmunkhat ah a dirmi, a derhṭimi, a ngeitu an si ve. Cucaah tuzan hi Chinland Council nih a ngeihmi kan i hrawm kan ti khawh. Chinlung Media i kan rak langhnak hi pumkhat kan sinak zong kan rak langhternak si ti te kha vun chim ta ka duh. Hi kan miphun ah kan bochanmi an si. An tuanbia zoh tikah paralṭha, Chinmi chung paralṭha an chuahnak hmunhma a si. Cun an hmunhma zong hi hmunhma kaupi a si, ram kaupi a ngeimi an si. Chinmi cu ram a ngeimi lawngte, pupa ram a ngeimi lawngte kan si dih. Cu pupa ram chungah, khua a sami chungah hitihin cu kan ram cu kanmah ta a si timi thinlung put si loin Chin ram lungput, Chin thinlung, Chin lungput in tu hi kan dir dih, miphun khat ah kan dir dih. Cu chungah kan bochan tukmi hna, Zanniat CDF hruaitu hna tuzan ah kan i ton khawhmi hi, a hlei tein Chinlung Media aiawh in kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Hika hin Pu Salai Thangte cu nan hmuh zungzalmi a si, zan li chung si cang lai. Hika hin Pu Thang Nun Ma zong nan hmuh. Kan Salai Dam Za Mang kha ni hi a aw hi vei aw rau ngei e, zo in ṭhut ko kan vei kan hluan. Tuzan cu vei a cianmi lawngte kan ṭhua lai, kan puak lai, kan te kan cian lai. Zeipo si khum ah, mipi pawl lungsau tein nan kan zoh lai ding zong kha van sawm ta ka van in duh hna. A hlei deuh tein, Salai Dam Za Mang hi a aw ṭha taktak mi si, kan miphun ah, zei kan ti lai, aw ṭha, aw rau ṭha a ngeimi, kan i ngeihmi, hlasak thiam pakhat a si. Kan Chin miphun pi hrimhrim nih rak thei dih u, hika hmun hin, a hla, nangmah pumpak hla hoi hna YouTube ah um cun na YouTube kong zong herh sin tuzan ah tlawmpal na chim lai. Cun vei, kan miphun hi pakhat le pakhat zong kha i cawisan pah kan hau. Ku Paing Tan Sin kan ti lai maw? Ung Cun, mah pawl hei hna na ngaih si ahcun, mah pawl zong cu na kan chim ve lai. Hlasak lawng si loin nangmah hrimhrim kha tuzan cu interview ka van in tuah pah ve lai, rak i ready ko law. Nungak ngeih le ngeih lo kong zong kha kan chim chih lai ca khan mipi pawl rak i ngaih u law. Cu, capo bantukin van luh siseh law. Zaangfah tein 100 kan tling, van kan share piak deuh vak rih u law, 100 nih nan kan zoh si ahcun minung 100 nih kan van share bak a hau ko. Hi tuzan kan chimmi a donghnak bik a si caah, zan thum chung an chim lomi tuzan ah an chim dih lai. Lungfahnak tete an ngei ve. An lungfahnak kha an chim ve lo, asinain tuzan hi an chim lai ven. Minung hi lungfak kho cio kan si cu, thinfak kho cio kan si cu, biafak chim kho cio kan si. Kan chim duh le chim duh lo kha si, asinain tuzan cu ni sum lai lo. Chim cio lai. An chim cio lai, kan chim cio lai. I mipi pawl rak kan share piak ko u, zei kan ti hnga. Atu kha 105 kan si. Tam deuh nih kan vun share a hau. Cucaah cun tuzan hi ka van chim duh bikmi cu Chinlung Media hi, CNF, CNA nih a ngeihmi media pakhat te a si. CNF, CNA kha kan aiawh i, kan aiawh kan ti tikah kanmah pumpak kan chimmi tu kha cu pumpak ruahnak a si. Sinain a media pi hi cu a ngeitu cu CNF, CNA kan si. CNF, CNA nih a ngeihmi cu Chin mipi nih kan ngeihmi si ko, Chin mipi ta. Cun thawng dik, thawng hmaan, thawng fiangmi theih na duh si ahcun, kan ram kong theih na duh si ahcun, Chinlung Media page hi rak kau law, rak kan leng zungzal ve. Cun tangka ṭawhlan yi caah tangka thawh ka duh, hihi dothlennak ah kaa tel duh ve ko na ti si ahcun, Chinlung Media hin tangka rak pek khawh zungzal kan si. Mipi thazaang peknak thawngin nihin ni tiang Chinlung Media a diar i, Chinland ralkap pi zong nihin ni tiang a diar ti te kha vun chim ta ka duh i, mipi nih nan kan dirkamh lo si cun kan dothlennak hi a rau lai i, mipi nih nan kan dirkamh cun a hlei tein hika Zanngiat ram bantuk tein kan Chin mipi nih hmunkhat ah nan diar cun rau lo te ah kan tei lai. Lungawṭawmnak ngei lo tein kanmah tein Chin ah kan i fun, Chin miphun sinak thinlung kan put cun tuan te ah kan tei ko lai. Tutan tuzan kan chimmi hi kanmah pumpak ruahnak cio si te ṭheo lai. Aiawhmi um lai lo ti te kha vun chim ta ka duh i, share nak fak deuh tein vun kan share piak u law, a hlei tein OC kanmah Chinland Club USRC upa vialte nih kan share piak dih u, EC nih kan share piak dih u law, local committee nih rak kan share piak dih u. Hihi Zanngiat kan unau, kan Chin miphun tuzan ah nan kut rak chamh dih u. Tuzan ah hin Zanngiat ram, Zanngiat CDF kan daw hna maw, daw hna lo, kan dawt taktak hna a si si ahcun tuzan kut put he rak chuak dingin van in sawm hna. 50, 100 cio kha a za ko, a tampi a thong kha kan ti lo. Minung pakhat nih 1000 kha fak tuk, 500 kha fak tuk, thilrit i fial si lo. 50, 100 te, fangkul sawmtum te kan thinlung in kan in diarpi ko ti langhternak caah tuzan a rak kan zohmi minung 100 hrawng, 150 hrawnghrang nih hin minung pakhat ah 20, 30, 50 cio te kan in diarkamh ko hna. Nan pawngah kan um ve ko, kan diarṭi ko timi langhternak hrimhrim ah tuzan cu tangka kan rak ṭhut hnawhnak chanmi te a si caah thazaang rak chuah cio dingin ka van in sawm hna. Mipi kha nan van um sasai rih lo caah khan keimah kha sau nawn te caan ka van pe ta. Cuti si ahcun hika lei hin mipi donnak siseh, cun lunglawmhnak te siseh hi khan Pu Van, nangmah sinah caan ka van chanh lai i nangmah nih hmasa bik caan van hmang dingin ka van in sawm lai i mah dih cun Salai Dam Za Mang kha zaangfah tein hlasa dingin rak i ready te law. Kaa lawm tuk e. Pu Van, nangmah sinah caan ka van chanh, kaa lawm tuk. Pu Van, nangmah kha, Pu Van Lal Sang kha, nangmah kha caan ka van in pek hi. Na aw kha naa mute i. Ok. Kan lawm tuk. A zan linak a donghnak tiang lam kan hruaitu kan Pa kan Pathian cu kan dihlak Chinmi dihlak cung i lungrualnak a chuah khawhnak dingah thluachuah kan petu Pathian sinah lunglawmnak tampi kan nei. A zan linak tiang a kan bawm rih law ti kha kan sawm duh hna. Zeiti caah cun kan Chinmi damnak caah cun hmunkhat te i ṭuanṭi, pekṭi, rianṭuanṭi hi, rianṭuan hi a hau. Cucaah kan Chinmi damnak caah lungkhat te i kal, lungkhat tein kal hna u si ti kha kan sawm duh, ka chim duhmi si. Pahnihnak cu tunah hian zan lina kan kal tawh a, a zan lina thlengin min pui leh hram turin nangmah nih Chin pumhuapa duh ve ṭhin. Chinmi tana hnathawk tur, hmalam tana, kan hmalam tana hun eng tur kan mamawh ber thil hi Ai. Ka connection a chia deuh niin ka hria. Tunah chuan he a zan lina thlengin min kaihruaitu kan Lalpa chu fakin awm sela. Chinmi unau pumkhatna tana kan kal zelna turah hianin kan mamawh ber chu Chinmi unau tana engkim lungrualna lamah pawh ni se, unity kan tih ṭhin a, mahse, a pahnihna ah chuan sumpai hi kan mamawh leh ṭhin si ni. Chu chu nangmahni theih patawpin hei tuna live a min rawn thlirtu in zavai hianin nangmahni theih patawpin min rawn pui turin, min rawn pui leh hram turin kan ngen duh cheu ni. Tuzan khai a zan li hnak thleng lala hang i sing le cia ram changchang ai umtu phunpui nu le pa u le naute khai kin miphun ca tiai kin per kin mer hnak te khai kin in tu kin Chinpui he strong bik salei, chak bik salei kin daih in a pi le sumpai khai kin kul, lungrual hnak khai kin kul. I bang pan he te a kop dun ṭhuai le nupa bang i le cia man cia kin neih siah tampui lo in khai kinmah ben tawk. Tuna Chinlung Media hmangin he kin tlangau hnak a zan li hnak a khai tu se tel ṭian tun khai ning sawming le hrekkhat te heta tengah pe lo in khai hmun dangah group changchang ram changchang ai umtu Australia tu se, Singapore tu se, USA tu se, kinmah ben tawk in pe ṭian thil i sing le cutin kin Chinpui thangso tu hnak ah le chak tu hnak ah tu sumpai khai kin kul i bang pan he live in he fundraising kin si hnak ah he kin tel ṭian tun khai a tharin sawm dun ve ti sing. Zeiban ti fang he live ah he kin man men ma au i lo in cia kin hmailam generation hrangah tiin kin au kin bawn hnak te khai tu se kin fiah tu hram hang se. Zeiman ti fangin kinmah lek au fang khai, kinmah lek feh fang khai tu se zei khai bawm dun ben de lo ti de na khui khal sim khawh cia. Ramdang lam kin um fangin tu kin neih sum siah neu in khai tu se bawm dun thil i sing. Tun he kin CDF Z caah Chinland Club in online fundraising kin bawm hnak ah kin ben tawk neu ṭian in thazaang sumpai te khai tu se cia kin fim thiam hnak te khai tu se suah ṭian a sing i ti hnak neu ning sawm i nuam i le mi hrekkhat ten zeiman CNF ah Chinland Club ah lut i si ti hnak neu te pawl he um de le nung ti hnak tu policy nei i sing. Ei cu policy pha deuh. Ei cu pa kin in hak kin support ben tu tu ti te khai thlir thiam kin kul ai. Mizan lam khai Messenger lam in i tu se kin pon tu te um liang lo ai. Kin he Chinmi ah pumkhat kin hiam taktak fangin tu Chin zapui ei na per hnak ah tel thiam kin kul. Tel mer lo i le si kho zei khai um ziam tu lam. Neh hnua fangin na mer hiam lian kha mer thil lo cang tam le pi tu cia man cia. Tuna kin ram sungah zeitlukin hmun khuar in kin zoh suam in tuna kin township level ti kin optu te pawl kin sik chin i kin sik fangin cia. Hiam cang le kho warning kin pe. Tana khai tu se. Cuti bang te he ling thiam lo fangin tu kin fim har tu i hang. Cia man cia kin i hnak, kin identity dik takah kin feh thil duh hnak ca tu kin fim thiam, kin thazaang, kin neih sia in khai tu se. Tang kin kul i ti hnak neu he rel i nuam i le tunzan ah khai hnu te barah ramdang um hrangah tu cia ning neih zah neu ti Tin tu ti dun ngam lo i sing cia ning sian zah neu ṭen he kin telpi ṭen tu in ning sawm i nuam i. Ang Ze, kai lawm. Kan i lawm tuk, Pu Van Lal Sang, Pu Van na cungah kan i lawm i. Kan hlasaknak kan vun peh colh lai i, Salai kha hla na vun sak hlan te ah, zaangfah tein kei he tuzan kan i ton si ko. Van i hal ta ko si law. Hla hi na chuahmi, ṭapphel na chuahmi hoi hna a um cang maw? Cun YouTube hei ti bantuk ah na hla na chiahmi a um cang maw? Hei ti te kha tlawmpal tein vun kan chim ta law. Ok, si, kei cu ka hming cu Dam Za Mang a si i, ya, si, YouTube lamah tla hi ka hla a um, album hi pathum, tu hi palinak hi ka suah zo i, cu si. YouTube ah khan zeitindah kan van kawl lai cu, Salai Dam Za Mang tin. YouTube ah hi tu ka hming vek thotho si ding, Salai Dam Za Mang tin khan ka ret ti YouTube ah. Ok. Cule Facebook ah tla kha tin. Hla hi tah zei bantuk pawl dah na sak, nangmah te na ṭialmi maw, copy deuh maw, zeitin? Si, hla hi original hi a tam, hla copy hi ka thiam lo sawn. Peter Reih nih in bawm ṭheu cu, Peter Reih nih in tumsak ṭheu i khami kha. Kha si ve. Kei cu ṭong hi ka thiam lo cu maw? Sinain hla lam sawn in kha thazaang ka lo pek ding. Ok. A donghnak vei, nang atu hi vei ta, single na si maw? Zeitin, tlawmpal thawngpang. Ok, single si lo. Tu hi kei hi Canada, Ottawa ka um, cule family thawn fa panga ka nei. Si vei, nungak pawl kan van chia tinak si, zei ti awk dah ṭha. Ok, siseh kha. Ok, hello. Ok, a si le, hmaisa bik ah Tolung hnah sei hlan ti hla si ding i, Lungto a par hlan lo cu ti hla si ding. Kan ram hrangah maw? Rawnei meikang cu in ziangtin hawk ruai. Vanmi nu khai deng ruahro, tlang mei khumang in. Zan ah tlang hi thianghlim nem, min zuan cawl in hnem, lungthi lo hngak kualnak hmun ram in ling i. Semnak in ram aw, ngai, ngai zei. Lo lung ngah sei dan tiang in, hai thil duh lo mi. Ni khat tiang le ni khat lo bang si ve. Seu lai zan mang tiang in maw, thil in ruat ni. Oke, lungawi kan peh leh ding. Salai kan i lawm tuk. Na YouTube min, a YouTube min zongah Salai Dam Za Mang si. Facebook zongah hin Salai Dam Za Mang si dawh si ko rua. Ka palh sual rua lo. Na a hla pawl kha YouTube ah ngaih khawh si. Hi bantuk kan Chin miphun nih aw ṭha, vai hlasak ṭha, aw rau ṭha ngeimi kan ngeihmi hi kan van ṭha. Cun tuzan Chinlung Media hrimhrim hi nangmah hmaitonh te hi ti kan i ṭhut khawhmi hi, na hlasak ka ngaihmi hi keimah hrimhrim ka diriam tuk ti te kha, ka lunghmui tuk ti te kha comment bantuk te van chim ta ka duh i, ka lawm tuk ti te pumpak van chim ta ka duh. Mipi pawl kan chim bantukin zaangfah tein share nak in vun kan bawm rih ko u law, tangka a rak rawnmi tete zong kha nan um cang. Minung 150, 60 hrawng nih nan kan zoh i, hihi tuzan ah hin kan Chin miphun, kan unau, Zanniat CDF caah thazaang chuah ding kan si. Kan rak ṭhut duh hnawhchan taktak hi kan miphun dawtnak a si bantukin kan ngeihchiah kan chawva in kan unau a simi Zanniat an unau kan si ve i kan Chin miphun khat kan i dirkamhnak a langhnak ding caah na ngeihchiah na chawva tein tuzan hi rak kan ṭhutpi dingin kan in sawm hna. Cucaah cun kan rak ṭhut hnawhchan bik te hi kannih cu Chinlung Media cu fundraising a kawlmi kan si caah tuzan ah dollar 100, 200 tal kan hmuh khawh ve lo a si si ahcun kan rak ṭhut man te kha san a tlai ve lo. Cucaah cun zei kan ti hnga mipi pawl von in nawl kan duh ko hna. Nan thazaang kan herh ko. Kan ram caah a si, CDF Zanniat ca ka ti tikah anmah pumpak ca pakhat hmanh si lo i kan ram teinak ding caah thazaang chuahnak chuahṭi dingin kan van in sawmmi hna tu kha a si. Share nak van kan bawm u law thazaang zong van chuah rih ko ti te kha van chim ta ka duh. Hika hin kan kal colh ko lai i Pu Salai Thangte sinah kan kal lai i Pu Salai Thangte nangmah nih kan miphun ca a ṭha a rem na ti ningin caan van hmang dingin upatnak he caan ka van in chanh e, ka lawm tuk e. Si, lungawi e. Chinlung Media, Chinland Club, Chin National Front i media a simi channel in CDF Zanniat ram hrangah tu vekin caan ṭha kan nei thei ruangah lungawi ti kha ka hun rel duh. Tuṭum himi media campaign ah zan tu hi ka hrangah cun zan thumnak a si, zan khatnak kha ka tel man lo, ka tel remcang lo ruangah. Ziang khalle ka thu malte, i thei lo tu pawl hrangah malte introduce nak ka nei sal ding. Ka hmin ngaingai, hminpi cu Tluangkip Thang ti si duh ko cu, Thangte, Salai Thangte tiin min thei tam. Online ah cun Salai Thangte tiin ka hmin cu um. Tu Canada ah ka um i fa pali ka nei i Ottawa i Chinland Club member ka si. Chinland Club member. Cun tukum hi Chinland Club Ottawa hrangah cun vice chair ah ṭuanvo an pek. Cule kanmah Zanniat hrangah cun Canada huapin Zanniat community kan nei i cu hrangah kei hi chairman ka si. Cun Chin Ottawa ah hin Chin community kan ding i Ottawa Chin community hrangah office staff ṭuanvotu tiang ka kut a um lai. Cucu Canada i ka dinhmun si sila. Cun ramsung lamah tui kan ṭawhlan i ka ṭuanvo, tui ka dinhmun ka ṭuanvo cu 2021 kum ah khan Zanniat in tui Spring Revolution ah CDF kan ding ve ṭul ti ruat in a dinpitu, ramleng cu a dinpitu, hramthawktu lakah ka rak tel. Cun khami CDF Zanniat ram din hnuah Zanniat in nainganyi phuaisi ZPO kan ding ih, cutawkah tuini tiangah CDF Zanniat ram kan din pek ah khan AGS ka si. Cu hnuah Zanniat People's Organization kan din tikah, kan din hnuah tu tiangah ZPO ah hin AGS thotho ka si ti kha ka vun rel duh ih, kha kha ka thuhla malte sisehla. Cun Canada ah hin 2021 in ka run um. Ro cu Kawlram lam sin cu India lamah feh in India ram ihsin Delhi ah, Delhi in Kawlram ah ka run thleng a si ti kha thuhla tawite sisehla. India ka um lai sin cun ka active-nak bik cu Pu Ro Za Thang nun lai ah khan hi Zoro i an rak fehpimi Zo indigenous rights lam kha tawkah khan i rak active pi i a tawk a sin. Meh hnuah 2010 hrawngah khan Chin National Council, CNC, kha a rung ding i, khami a rung ding tikah kanmah Zanniat kha Chin National Council ah kan tel ve ṭul si ti ka rak ruat i khatin Zanniat in youth group, youth organization kan rak din. Zanniat Youth Organization kan din i 2010 kum ah khan Chin National Conference veihnihnak ah a tawkah Zanniat Youth Organization tel in a tawkah keimah in sign ka rak thu dah. Khatin direct in CNF ah kan va tel lo, ka va tel lo hmansehla CNF i kaihhruainak khalai san i Chin National Council san lai ah khan khatin cang thei tawkin kanmah Zanniat lam ihsin kan rak telpi si ti tla kha ka vun rel duh i, tu kan san ah cun tu hlan i Chin National Council kha um nawn lo i, Chin National Council ihsin kha CNF kha reform a si i, khami hnuah tu ah hin tu kan san ah cun Chinland Council san kan thleng a si. Kha kha ka thuanthu malte va siseh. Tuni tu caan ah Spring Revolution hrangah mi tampi kan nunnak kan liam, kan ralkap pawl nunnak tampi an liam. Kanmah Zanniat sungin ziangzat nunnak kan liam zo timi hi kei hman in zatin ka thei ban lo. A hmaisa bik himi Spring Revolution thawknak i nunnak liammi kan theihmi cu Maxima a si. Kha kha Chin Revolution, kanmah hi Spring Revolution ah Chin in Revolution kan thawknak hmaisa bik i thitu khal a si. Khami kha Chawngkhua lamah Lai meithal thawn Zanniat ram i umtu pawl le rualpi pawl, phunhnam pawl zate kopkhawm in khalai ah kanmah Zanniat lawng an si lo, Ngawn khal an tel, cun Hualngo pawl khal an tel, cun Chawngkhua lam i phunhnam dang tla an tel, majority a tam sawn cu kanmah Zanniat mi kan si. A tawkah thi hmaisa bik kha Maxima kan timi tlangval note kha kan Zanniat mi hmaisa bik ah kan rak thi. Khami hnu ihsin, himi sin Spring Revolution kha a rung so vingvo, mei kang vekin a rung kang i tuni tiangah mei a bit hrih lo si ko. Cucu kan ram thawknak va sisehla, Zanniat in ṭawhlanyi ah, tuṭum ṭawhlanyi ah kan tel hi a ram thawknak ah cun a thi hmaisa bik kan va si nain, asinain a phuaisi ding rori in ṭawhlanyi ah kan tel hi cu 2021 lamah a si lai. Cucu kan dinhmun a si. Ziang ruangah tile a thawk ahcun kan Zanniat ramsung lam i kan Zanniat ṭhalai pawl le kan mipi pawl cun ṭawhlanyi ralkap kan kap ding, ralkap uknak kan duh lo, kan theih tawk in kan do ding, tiin an rak tel tikah Nih khalai ah khan a hramthawk ahcun phuaisi zianghman a um lo. Phuaisi zianghman a um lo ih, neta le kanmah Zanniat rampi in a phuaisi pakhat cu kan neih ve ṭha an ti, ZHP timi Zanniat Humhim Pawlkom timi an rak ding. An rak ding. Khami ZHP an din hnu sin kha Falam peng lam in, himi Falam peng huap in thil kaihhruainak a um tikah, khatawkah ZHP kha an ko ih, ZHP hruaitu pawl kha Champhai ah an ko ih, khatawk a sin kha tui kan theihmi Falam peng huap ih dingmi CNO, CNDF timi kha a rung cangmi a si. Cutin tawhlanyi ah ramsung lam ihsin kan cipi pawl an tel. Neta le ziangvek dinhmun kan rung thleng tile, a sinak vekin ziangmaw tiang cu hun rel men sehla, Falam peng huap ih nainganyi phuaisi dingmi CNO, CNF, CNO, CNDF sung ih kan Zanniat mi tampi kha an remcang lo. An remcang lo ruangah khatawk a sin a suak an um. An suak ih, kannih cu kan remcang nawn lo, kan paih nawn lo an ti. Cutikah kannih pawl, upa pawl le thuruat thei deuh pawl kha thu in rawn tikah khan, cutikah, tawhlanyi ah nan tel, cuti menmen in tawhlanyi a tel in khatin nan bang men a si ahcun ziang si kan thuanthu um ding, zianghman ṭhathnemnak kan nei lo ding. Cuti si ahcun lamzin pakhat kan hawl pei kan ti aw. Curuangah CNDF ah nan um paih lo a si ahcun kanmah Zanniat ten ralkap kan ding ve ding kan ti ih, khami khatawk a sin kha a hmin CDF, Zanniat ram timi kan rak hrilmi a si. Ziang ruangah CDF Zanniat ram kan hril tile, kan kiangkap ih kan Chin phunpi pawl, himi tuṭum tawhlanyi, himi tawhlanyi ih kan tel dan kan zoh tikah, CDF an ding tlang thluh tikah, kannih khal hmin dangpi kan lak lo pei, CDF kan hmang ve ding. Cule kan Zanniat ram huap in defense kan ding ve ding, tiin lungkimnak in CDF Zanniat ram timi kan rak dinmi a si. Khami kan din tikah, tu hnu lamah ziang an rel tile, CDF Zanniat cu, Zanniat pawl cu CNA, CNF pawl ih tawtawkmi e, annih pawl ih a cumi ruangah an dingmi si e, anmah ih rinsan an ding e, ti khavek zianghman a um lo. CNA, CNF rinsan in CDF Zanniat ram a thawk ah kan rak dingmi si lo. Asinain ziang ruangah neta kan din hnuah CDF Zanniat ram in CNA, CNF kan komh kan ti si le policy kan duh ruangah a si. CNA, CNF ih policy hi federal system a fehpi dan a lamzin hi kan pom ruangah a si ti kha olzawng ka hun rel men ding. Khalai san ah CJDC a um. Asinain Zanniat kha CJDC ah member kan si ban lo. Siauh ding tikah a hlan ih um cia pawl ih ṭhohkhatnak ṭul an ti. Cutikah CJDC lai ah khan Zanniat kan tel ban lo, kan tel thei lo. Cuvekin thuhla a um. Thuhla a um tikah kanmah ten khatin kan ding men. Asinain Chin National Front, CNA in thinlung thiangte ih tawhlanyi kan telmi hi in pomsak tiin kan zum. Cutin neta le tui Chinland Council din ding thu a rung um tikah khalai ah hmaihruaitu bik le main key holder ka timi pei cu hruaitu bik cu Chin National Front lam pawl an si, CNF lam in. Cutin 2023 kum ah khan Victoria Camp ah keimah rori kan rualpa khalai ih kan GS kha Pa Ram Lian Mawi CB ah tin kan ko. Victoria Camp ah ka va tlawng tikah CNF lam in thu relpi, thu sim kan lo duh in ti. Si, ngah ko, ngah ko an ti. Tin war office ah in ko. In ko cutawk ah thu kan rel tlang in umdan pawl kan ret tlang tikah khan, himi tawlhlan hi kan telmi hi in rak lawmpi ve si ti kha ka rak theithiam. Cutin neta le ziangvek dinhmun rung thleng ti le Chin National Council a rung ding ding dinhmun a rung thleng tikah khan kannih cu CJDC member tla kan si ve lo. Kan si ve lo tikah Chin National Council dinnak ding ih thupi zet ih pawlkom invitation an tuah tikah kannih kha official in sawmnak kan dong lo. Asinain CNF, CNA lam in anmah palai quota an neihmi sungah quota in rak pek ih, katin kan palai pawl an rak tel ve thei. Cunah CNF, CNA tlunah ni tu caan ah himi CNF, CNA media, Chinlung media ah lungawi thu ka hun rel duh ti kha ka hun rel tel. Cun cu hnuah Chin National tui Chinland Council a rung ding ding hnuah cun a hmaisa bik ah, hmaisa bik ih member ah cun kan tel lo. Asinain a neh hnuah kan tel sal thei. Cun tuni tiangah Chinland Council member ah active zetin kan theih tawk in kan tel ve ti kha ka hun rel duh. Cun Chinland Council ah member kan si hlan ihsin kan Zanniat ralkap pawl hi ziangvek an um ti kha ka hun rel tel duh ih, CDF Zanniat ram kan din hnuah, kan din hnu rei lo te ah ziangvek in ruahnak kan nei ti le, kanmah lawngte cun duh vekin kan cak lo ding. Ral dohnak lam khal siseh, thiamnak lam khal siseh, zir kan ṭul ti ruat in kan ralkap 30, CDF Zanniat ram ralkap 30 kha CNA training ah kan rak kuat. Ṭha tein basic training an rak ṭheh. Cun CNA ah tuah kan ralkap pawl khami ih 30 kan kuatmi pawl kha an tang ih, khami 30 a tangmi sung ihsin ral dohnak ah tuni tu caan ah hin pali an thi a si. Kan ralkap pali CNA ah an thi. An thi in nunnak an liam. Chin mipi hrangah, Chin ram hrangah mipi an nunnak an liam ti kha ka hun rel tel duh ih, cumi cu tu caan ah, tuvek caan ah hin upatnak tampi ka pek a si ti tla ka hun rel tel duh. Cuvekin Chinland Council ah neta le khatin kan active vivo. Chinland Council rung ding hlan te hrawng tiangah khal ramri lamah ral dohnak tuvek a um. Cutikah kan ralkap pawl hi Chinland Council a ding hlan ih, cule CNA ih a um lo pawl, kan ralkap pawl hi khuitawk ah camkhat an um ti le Hualngo camp ah an rak um. Cunah Hualngo camp ah kan ralkap pawl CNA ih um lo pawl kha Hualngo camp ah um in kha pawl thawn kan unau Hualngo pawl thawn in operation ah an rak tel ringring ṭheu. Cucu Chinland Council a din hlan thu a si. Cun Chinland Council a rung ding hnuah cun tuni tiangah tu hlan vek thotho in kan timtawk in kan ralkap pawl an tel ti tla kha ka hun rel tel duh. Cule kan ralkap pawl dinhmun rel ding tampi um lakah kannih Zanniat ram kan timi hi khuitawk si ti kha malte ka hun rel tel duh. A thei lotu tla an um ding. Hrekkhat in pronunciation maw, aw suah thiam lo ruangah Zangiat in ti ih, Zangiat, cafang in cun ngiat a si lo ih, ca ngan dan ngaingai cun ZANN, Zanniat ti a si. A khami Rang pawl khal in tuhlan Chin Stevenson, 1943, The Economics of Central Chin Hills timi cabu kan siar tikah khatawk sungah khal fiang tein ZANNIAT tiin rak record ruangah tuni tu caan ah tu tiangin Zanniat tiin official in kan hmin kan pom ti tla kha ka hun rel tel duh. Zanniat timi, Zanniat ram kan timi hi tui Falam ihsin nisuak lak Run tipi kan timi Var lei maw? Run tipi ihsin nisuaknak lam, hi lam hmuahhmuah, Kawlrawn lam tiang, khatawk lam tiang kha Zanniat ram kan pupa san ih an rak timi a si. Kha Khami kha tuah Zanniat in ram kan represent kan timi cu khami ram kha a si ti kha ka vun rel tel duh. Falam tui kan theih tlangmi cu Falam Township kan ti, Falam Township, Falam peng kan timi Falam myone sungah cun khami Runti sin hun rin uhla, hmailam hun zoh thluh uhla, khami a tam sawn ram hmuahhmuah kha Northern lam kha cu malte cu Ngawn ram a tel. Cu lo hmuahhmuah cu Zanniat ram a si. Cunah tui Falam peng ah cun ram nei kau bik kan si ti tla kha kan theih tlang dingah ka hun rel tel duh a si. Cunah ka rel dingmi tampi lakah ralkap tui ṭawlai i harnak tampi kan nei. Ziang ruangah kan harnak tampi lakah cun ziang si ti le Zanniat ram hi Kawl rawn thawn a nai aw. Cule hitawkah border Ṭio thawn kan hla lala tikah tui kan dinhmun ah cun bom awknak cu India lam ihsin va feh, India lam ihsin indirect in bom ṭul ṭheu. Cutikah kan hrangah lamvaknak ah siseh, cun telecommunication lam ah siseh, tampi mi thawn kan bang lo, kan cem nasa. Tuah Chinland Council tangah CNA kaihhruainak in operation tampi um. Operation a um tikah kan ralkap pawl voikhat feh tikah minung 10 maw, pariat maw, tivek in ko ṭheu. Cutikah ram sung ihsin ramri ah, Ṭio ah, Ṭio kiangah, khatawk ihsin CNF camp ah, cun CNF camp ihsin Pretoria ihsin a ṭulnak ah an feh lai. Khavek pawl hmuahhmuah, feh le tlung le ziang maw hmuahhmuah hi kan ralkap pawl hrangah motorcycle siseh, motor siseh, cun lamvaknak siseh, kan heu lawlaw, kan heu lawlaw, mi thawn kan bang aw lo. Cunah kan ruat pawl hrekkhat hnenah kan timi cu, nannih cu ramri ah nan um i ramri sin nan feh men, nan thleng men, kannih cu ngah lo pi. Nannih in fang khat nan cem le kannih hrangah cu fang hnih fang thum cem ṭul si kan ti. Cuvekin ṭawhlan hi kan tel a si. Cule tuah kan ralkap pawl Chinland Council tang i raldonak an tel tikah voikhat an va um a si le reipi an um, operation cem tiang an um, thla thum tivek an um a si. Tlung lo lawlaw an tang. Cuvekin kan ralkap pawl an um. Khavek an um sungah kannih in le zianghman kan bawm thei lo. Khami Chinland Council, CNA kaihhruainak tangah khami tangah an um si. Cu lo dang zianghman kan rak bawm thei lo. An fehnak, an tlungnak ti lo cu. Cu hmanah kan harsatnak tampi kan nei, kan daih lo ti tla kan rel duh i. Curuangah tuni tu caan ah hi Chinlung Media hmangin tangka kan hawl ti kha a sinak hun rel men sehla. Curuangah a Zanniat kan bawm tiin ruat hlah uh. Tui kan bawm awkmi hi Chin rampi ziangtin kan hum tlang ding, ṭawhlan hi ah ziangtin kan cak tlang ding, khami thinlung nei in bawm uh si ti kha ka hun rel tel duh i. Curuangah cang thei tawkin kan bawm aw pei uh. Ni khat khat ah tui kan bawm awmi hi, khalai khami kan rak bawm awmi kha ti kha kan thei aw lai ding. Kan lungawi lawlaw, cutiang hun si seh law, kan lungawi e. Kan bek ta lai. Ṭha tuk Salai Thangte, Pu Salai Thangte, ka uar tuk. Atu a chim bantuk khan Zanniat CDF kan bawmh si lo, kan rian si. Miphun kan rian si, kan miphun rian si. Atu a van chimmi ah khan ka ngaihchia ngaimi cu CDF Zanniat kan kal ah, CNF, CNA sing training kan kal ah minung 30 kan kal i 30 tein an tang ta ti. Hawidawt hna, anmah hi kan miphun ca hmasa bik ah hmaisuang dawk an si ve, hmailam kal dawk an si ve, kan miphun ca hmasa bik lei ah nunnak a pemi dawk an si ve. Cu minung 30 ah cun nunnak a kan liamtak cangmi hi tu hi minung pali nih nunnak a kan liamtak cang. Cu lio i a rak tangmi cu, cucu CNF, CNA sinah ralkap bak a um in a ummi an si. Cu bantuk dirhmun a simi an si caah tuzan hi CDF Zanniat kan bawmh tiah kan thinlung ah um hlah seh, bawmh si lo. Kan hawhbur kan ṭan ve dingmi a kakip in rak ṭhan a hauhnak ruang i dirkamhnak, miphun khat sinak langhternak a si caah Tuzan hrimhrim ah vun langhter cio dingin minung 250 kan si, vun kan share piak uh law, tunai kan pu Salai Thangte nih a vun chim bantuk khan zeitluk in dah an khuan khat lei tiang a va hlatnak, hawi nih fangkhat an dih ah fangthum an dihnak, CNF, CNA nih an ralkap rak ummi hna kha bawmh an si lo, anmah ṭuanvo te, kan miphun ṭuanvo te a rak ummi an si. Anmah hi miphun caah bochan tlak an si ti te kha ka vun tenh ta duh ko e. Pakhat te Salai Thangte, Pu Salai Thangte kha vun in hal ta ka duh i a tawi zong in na vun ka phit khawh si cun, Falam ah hin, Falam myone chung hin khua zeizat dah nan um hnga i, Zanngiat ram kha a kau bik na ti caah khan, Zanngiat ram ah hin tah khua zeizat dah kan um hnga ti te kha compare bantuk tein kha kha pathui ne ṭha a yah lawng an chimmi si, miphun ṭhencheunak ding ca le ramva ṭhen i huatnak ding ca kan halmi si loin, kan hal duhnak taktak cu zeitluk ne na meih hrawng hin dah kan si, kan miphun, kan khua tah zeitluk hrawng buak tlak si hnga ti te kha a tawifiannak in chim awk a ṭhat sim van kan chim ta lawlaw ko law. Khua hi khuahlun khuathar te vek a um i, cutikah khavek pawl thawn kan kop thluh si le 40 cu kan kim. Cun pathui ni ṭha in cu area hian cu kan tuat pei, ka hun tuat thei mai lo i Falam peng kha a lai in hun phel uhla maw? Manipur River kha Falam pengpi a lai pheltu a si. Khami a phel i khatin a hrek zawng sin kha tual i nisuak dang lamah feh. Cutikah cun khami hmailam pawl kha hun lak thluh uhla cu 40% cu mel bik cu area cu lak thluh ding. Cutlukin cu ram a kau ve a si. Cule tui Kawl rawn thawn a nai aw tikah tui Voklu tlang pawl, Suangdawng tlang pawl kha pawl khi mineral ṭha ṭha umnak tlang a si ti tla kha kan theih tlang a ṭha. Aw, hmailei ah cun kan ram ṭhat ah cun mirum ṭhe tampi nih khi hmun in khin kan tangka hmuhnak hmunhma zong chuak khomi si caah mipi pawl thazaang nan van chuah ka hmuh cuahmah a lutmi kha 50, 50 tein a lut cuahmah i kan rak rel lai. Kan i lawm tuk. Mah hi nih hin kan miphun teinak ah chuahpi lai. Cun kan miphun lungrualnak hi Zanngiat in i thok seh. Zanngiat ka ti maw, Zanngiat ka ti lo kha ka pronunciation a hmaan lo si cun, ve, na rak ka tlaih pah khawh ko maw, Pu Salai Thangte, phundang ren na rak tlaih khawh pah si, capo zong kha van i telh pah ko si law. Kha siseh, ka lawm tuk, rak rawn cuahmah ko uh, zei kan ti hnga, kan rak update lai ti ti kha van chim tak. Bian kan vun kal ta rih ko lai i, hika in Pu Thang Nun Ma kha zaangfahnak tein nangmah nih mipi sinah theihter na duhmi, chim awk a ṭha na timi van chim dingin ka van in sawm duh e, ka lawm tuk e. Ok. Ziang ṭong si ka hmang ding ti kha ka buai deuh i, sinain ziang kha si le i Duhlian ṭong ka hmang leh mai tai la. Nimin lamah kan hmang tawh sia, tin i mi tam zawk a hriat kha a pawimawh in ka hria a. Laizawl ṭong pawh chu ṭha viau na a, amaherawhchu Duhlian ṭong hi hmang leh ta mai ila. Tin Duhlian ṭong pawh hi hnih hnih lai, kum 22 lai hun ka hmang lo a, ka ti nawk nawk zel phawt mai ang a. Tin hei Laizawl ṭong pawh chu Delhi thlen hnuah 2003 aṭang chu khan ka hmang ṭan a, hei, Zanniat rama ka um lai khan ka la naupang deuh hlek avang khan ka thiam hman lo ni chu. Mahse Delhi thlen hnu khan ka thiam a, tin Lai holh zong ka thiam lek lek maw. Chu chu ka dinhmun avang khan engpawh ni sel Mizo ṭong hi hmang leh mai la. Nia, vawiin ah hian i hetianga hun ṭha, hun lawmawm min petu Lalpa chu fak awm rawh se ti kha hmasa berah sawi ka duh a. Tin in zavaiin chibai ka buk vek a che u. Tin, hei, ram leh hnam tana boral tawh te, kum engemaw zat maw, kum 4 hun chhung hmang chhunga boral tawh te tan salute ka pe leh duh a nih chu, a chhan chu ram leh hnam tana pum pe a boral te hi ka rilruah hian a lian ve tlat zel avang khan salute ka pe leh nawn duh e. Tin lawmthu sawi lo thei lo, lawmthu sawi leh ta ila, hei Chinlung Media maw, i host pa, tin i vawiin ah hian Hannah maw, i nula Hannah pawh lo tel a, chumi in chungah pawh kan lawm hle tih kha ka sawi duh bawk a ni. Tin, nangmahni'n hma in hruai a, kan lawm lutuk a. Tin, hei online lama entu zawng zawng maw, tin, sum leh pai a thawhkhawmtu zawng zawng chungah pawh kan lawm hle tih kha ka sawi duh nih chu. Tin, nia, lawmthu sawi chungin Zanniat ṭawng kha chuanin angze, angze tih kha theihnghilh lo ila tih kha ka sawi duh bawk. Zanniat ṭawng kha a mak ve reuh a, angze tih kha A to Z kan ti mai zel a, awlsam zawng khan chu chu A to Z hnam kan ni tih kha, angze tih kha kan ṭawng kha chuanin angze tih kha chu kan lawm lutuk tihna a nih chu, kan ṭawng kha A to Z hnam kan ni tih kha min theihnghilh lo ula tih kha ka sawi duh bawk a nih chu. Tin, i nei a introduce hin lo nei lawk ta ila, hi ka hming kha chu Pu Thanga pawh mi ti thei a, Pu Tea pawh mi ti thei a. Chuan a ni ka fapa hming kha chu Deihropa tih kha a ni a. Chu chu helai ka awmna hmun kha chu Australia ka awm a. Tin, family khan kan awm, fa panga ka nei a. Family mi pasarih kan nih chu. Tin, hemi revolution hun avang khanin hei ka tel thei a, ka lawm a. Chuti lo chu ni se ka tel pawh ka ring lo a. Chumi hun a thu khat lem hlawm lai hi han sawi ta ila. Hemi CDF kan din tir aṭang khan May ni 5 thleng kha chairman a ka awm nih chu. Chuan chumi hnu kha chu tun thleng khan advisor a ka lo awm char char tih kha i sawi thei tawk ni sela. Tin, a thil dang eng nge pawlkom tete kha chu thil tam tak kha chu ka awm ve tho na, mahse kha chu tuna Spring Revolution thu nen a in kungkaih vak lo vang khan sawi lo ta mai ila tih kha ka sawi duh. Nia, hei, Zanniat ṭawngin ka sawi leh lawk mai nga, hei, kan hnam maw, i phunpui te hnena ning sawm hiam leh sal i le. Kin miphun tu mi a ni leng lo, kin i fangin tu ling sek tu i sing a ti sing ne ling sek tu zo i sing ti he rel i hiam i. Zeiman ti fang kin miphun dinhmun tu cha a rel dun ti ṭawk hei kul hang lo in hmui. Zeiman kin ling tu hnak tu Pathian thu thawn kan kon ding. A kon ding kin miphun he kong hoi tui pa sing. A kon ding kin miphun he khaisang ve tui pa sing maw. Ti he kin thinlung a thupui salai. Cia mi kin miphun ti mana extreme anga kin thinlung he om lo salai. Cian mi hua hnak nei lo sing lai. Mi te kin hua sawn de hnak he a poi i ti hnak tu. Kin mah kut ke kin ding fangin mi ten kin hua a, kin pon hiam lo tiang neu neu te tampui tawk zo sing. Ina pui le cia he thin u tu hnak pakhat khai om lo i. Kin hua te he a ning hiau kul sawn i ti khai ling tlang sing lai. Mah kut ke ding le mah lan mah pon te kin hmang fanga kin thil i hnak anga kin bawn fang he min he amah te banga kin chang tu he kin siang len kin fon hnak man cia kin hlei dan te, hlei le kin pon hiam lo maw zei maw ti he, i practical kin tawk hnak hliah hlo te he, thanau lo a sing kho, zuam sin sin a sing ti he, ning rel bet i hiam i. Chan i he tun lai he Spring Revolution thu hla thawn peh pan tiang he na per thlang hnak a he, i kin hluak kau salai. Ling thiam hnak nei ve hang sing lai ti kha ning sawm hiam. Then kin rel tu te bang mah run in song a, hem Chin level a om, Zo hnahthlak level a na per, Myanmar level a na per, international level a na per maw. Mi run in song in, mi ben kong kong, hmai song kong kong, zei ngai ngai khai ling hlong lo dung a, thupui lapui kha khel ben hlong lo dung in, chan hmang tui palai sing, tiang neu neu te khai, kin mah neu a ruat tlang sing lai. Cia mi ruat thiam in, i om tu hmun tu kon te ngai pa, sum le pai pe tu hmun tang kon te ngai pa ti he, ling thiam vut tu he, ning sawm hiam i. Cia ling thiam zo te tu ling thiam zo i sing le, a ling thiam zo le, sum le pai le, thinlung le ti tak zet a na per zo tu te khai ning an fawm ci ing, cen zom a sing, khel le tu zo lo i sing, hai nor tu sin sin i sing, khai ram na i sing, mi pui ki sing, mi phun pui tling lo banga, hin men ma i lo, hrin men ma hnam i lo i sing ti khai. Hi ngiau in, kin i hnak ang in he, mi leilung pumpui ah chan hmang tu vivo he, Pathian a deih hnak hi, Pathian thu thawn kai fe a sing, mi tawng lo a sing, Chin mipui te hnenah lungrual hnak, rem hnak le dam hnak a si tu, mi phun pui tling i tu in zuam te hna sing ti khai sawm duh fawm i sing, kal let tu lo i sing, hai nor tu sin sin i sing, feh lai, mi phun man chom men ma ngah lo ti he ling tlang in, na thazaang, na sum le pai, na neih hnak, na zong za, pe tu in, tun nia chan a khai, lo tum tu lo, ti kha sawm hnak tu salai. Cen, nia, voi na hian in soi tur hi ka ngah ve ang reng a ti mai ang. Duhlian ṭawng han hmang leh ta ila. Nia hei, political fuh lo deuh a ka hriat deuh te hi han sawi ta ila, township chungchang hei keimahni awmna Falam township kan kal fuh lo ti mai ang, kal fuh lohna i hei practical kan hmuh leh kan ton, kan rorelna aṭanga thil lo thleng zel leh i awm zel leh tun thlenga Chinland a remna awm thei lohna chhan kha tlem lai, tlawm lai hin sawi nawk nawk ta ila. Tin, i hemi hun hi a chet deuh avang khanin kan nei tam lutuk lo vang khan shortcut deuh deuh kan sawi ta nawk nawk ila, chuanin nangmahni hi lam aṭang khan a ngaithlu lam aṭang khan in lo rem zel dawn ni ti kha sawi duh bawk a ni chu. Ne hei, keini Falam Township ah Zanniat ram, Zanniat miphun ti hi kan awm a. Chu chu Falam Township politic hi a kal fuh lo, a kal fuh lo anga a lang, a lanna te hi sawi ta nawk nawk ila. I engvangin CDF Zanniat ram tih thu maw, engvangin Zanniat ram a din a ngai na, nisina Salai Thangte pawn engemaw chen kha sawi tawh a, kha kha chu tam lutuk sawi ta ila. Tin, kan kal fuh lohna em em pakhat chu hei CNA leh CNA a din tir aṭanga, CNF a din tir aṭanga thil awm dan te kha i han ngaihtuah chian chak tak chuan i a township ang zawnga kan ngaihtuah chun i Falam Township mi leh sa maw, hei Panau te, i Pu Ṭial Khal te, tin sum leh pai lama hei Panau mual min liam san tawh, tin Pa Ṭiaka te ho, heng ho i Zion Street chho ah an awm lai a, thlalak dawr an siam lai a, an sum nei zawng zawng nuaih thum leh ti lai thawh khawm a khati anga i CNA hi din a nia. Pu Ṭial Khal kha a la dam a tunah. Chuvang khatiang din chungchang te han ngaihtuah khanin i thil hi tam tak hi ngaihtuah tur a awm a. Tun Zalei Thang te pawh chairman ah an lo thawk tawh bawk a. A ropui ka ti chu Zalei Thang a boral khan Falam ah a haw khan a ruang an hawn a, an phum lai kha ka en a. Khatianga i ram leh hnam tana thi hi, khatianga ropui hi a awm ang em aw ti kha ka rilru ah a lo lang a ni. A chhan chu a ropui ka tihna chhan chu khatianga i CNA ho maw khanin an chawimawi dan ka ngaihtuah khan a ropui ka ti a. Chuvangin khatianga sawi zel ta ila, CNF leh CNA, CNF maw, A kan ti ang chi kha. Chu chu Falam ho a din kan ni a ti mai ang. Chu chu Zanniat mi hianin sum leh pai lamah kan ṭang nasa a. Chu chu tun thleng a hmuh loh maw ba tiang thlen te kha a awm tih te pawh thu i a hria ho chu kan hre vek tawh tho ang a. Chutiang a nih rual rual laiin engvangin nge CNA hi kan do vak vak a? Tin, engvang nge CNA hi kan duh lohna chhan ber? Tin, engvang nge kan suahsan vek tiang te ngaihtuah let a ṭhat ka hria. Chuti zawng chu sawi ta zawk ila. Tin, chutiang tho bawkin religion lam thu hi han sawi zel ta ila. Delhi ah te, helai Christian ah te pawh, a hmun dang dang ah te pawh thil tam tak ka en khanin, keini Falam ho hian, Falam Township a awm ho hianin, pawl hi kan din ta a, a dintu zingah te kan tel a, a dintu hmasa te kan tel a. Mahse, a tawp tawp ah chun kan suahsan vek a, chu chu khatiang kha kan ni zel a nih chu, a awlsam zawk maw. Chuvang thil hi tam tak hi keini Falam Township a awm ho hi in ngaihtuah let chian hi tur hi tam tak kan nen ka hria. Chu chu practical ka ton leh practical ka mit a ka hmuh ngei thil avang ka sawi duh ni chu. Chutiangin hei Myanmar rampui a lo buai ta, 2021 ah khan. Khatiang kan rampui a buai avang khan thil chi hrang hrang ngaihtuah tur a awm si a. Chumi thil chi hrang hrang a lo chhuak a, CNA aṭanga ni loin, keimahni engemaw tete township level in emaw ni lo leh regional in emaw, khatiang thil tam tak a lo chhuak a. Chu chu khalaia Falam Township a kan planning a fuh lohna lai tak kha leh zeuh ang a, chu chu keimah ngei a thil ka ton leh ka biak ngei thil te leh ka hmuh ngei thil te avang. Hei hi Falam Township ah khan keini kha CDF Zanniat ram kan nei a. Chun Zanniat ram humhalh te kan nei a. Chumi laiah khan CNDF din turin thu chi hrang hrang a awm avang khan Khalaiah khanin thil tam tak kha i enge kan rama hruaitu deuh te kha ka bia ni. Chulaiah khan normal a ngai ne, normal lo chuan i nakin hunah khan kan buai dawn, kan buai dawn, kan buai dawn tih kha ka sawi reng a ni. Tin, online lamah pawn lehkha te pawh ka ziak nasa. I normal lo a nih chuanin ram kha inhmuh thiam lohna a sang dawn tih kha kei kha chun ka hmu a, tun thleng kha kan buai ngei a ni. Chu chu sawi duh chhan chu i hei, mual min liamsan ta advisor, CNDF advisor, kan u Pu Hau Khuazam nen pawh voi hnih, voi thum lai kan inbia a ni. Meeting na pawh kan nei ho. Khang laiah khan CNDF tih ni loin hei hi a poi lutuk dawn nakin na ah, tunah CNA awm tawh a, Chin National Army tiin kan nei tawh a, chumi lan tum leh chumi do tum a politics sia chu kei chu ka duh lo ti kha ni. Ka thupui ber chu ni tawp. Ka thupui ber chu hnam leh hnam indona, hmanlai a kan khawpui a ting avang a tih vel mai mai kha chu kei kha chun ka pawm lo. A chhan chu Chin ram damna tur rilru put avang khan Pu Hau Khuazam nen pawh kan inbiak nghe nghe a. Engvang nge khatiang politics sia kha kan kalpui ang? Hei hi an chi, CNF chi kha tihchhiat dan tur kawng kan ngaihtuahna kha a ṭha ka ti. Tin, Falam hung hol aṭanga thil lo thleng zel, Kawlkawm aṭanga thil lo thleng zel ka chik khan ka rilru na ni, sawi tawp mai tai la. Chuti chun kan naute ho nen pawh kan bia a, engpawh ni ta CDF Falam ti tai la, normal te khan kalpui tai la chun hi CDF Zanniat ram pawh chhuak lo, CDF Zanniat ram pawh awm lo. Engvang nge normal lo ka ti chu, Chin rama army pakhat kan nei tawh hnuah khan army pui pakhat nei tura kan politic kan khel kha a dik lo hrim hrim. Hei chu poi lutuk. Chu chu ka duh lo ber thil kha tuna advisor Pu Hau Khuazam nen pawh kan inbiak nghe nghe a. A dik thlawt lo a ni. Ka u, engpawh ni sela hi chu a dik lo, a dik lo. Hetiang normal lo politic kha chu nakin lawkah kan buai reng dawn a, buaina kha chi hrang hrang a lo awm dawn, en reng rawh ka ti a, tunah kan la thleng zel e chu. Chu laiah khan CDF Falam ti ta ho dial dial ta tun thleng khi kan buai lo a. Maw, kha kha normal te kan kal lo zel a kha. A chhan chu politic ti hi hetah CNF aṭanga bul ṭan ṭanga thil reng reng han chik khan normal lo lutuk kha kei kha normal lo, not normal politics ti thleng kha ka ti. Not normal, not normal politics ti kha chu. Himi Hakha leh Falam chungchangah khan enge indona nasa lutuk a thleng kha kei kha chu ka hmu chiang avang khan a dik lo ka ti tawp. Chun Pu Hau Khuazam pawh hei mual min liamsan ta a, a hming sawi te pawh nuam lo a. Amaherawhchu kan u te nia, ka u te nia. Hei Chin mual a awm ṭhin a nia, amah pawh hi man, kan nau, kan tleirawl sual in le kan tlangval lai pawn a inkawm reng kan nia, inkawm ngai tak kan nia. Chu chu ka sawi ber kha chu CDF Falam ti ang u ti kha ni. CDF Falam ti lo a Chin Army pui a tum leh chun kha kha chu kalkawng a ni tawh lo. Kalkawng a ni tawh lo. Motor pawn kawng a nei lo, nei a. Fanghmir pawn kawng a nei, sazu pawn kawng a nei lo, kawng lo taka kan kal kha chun nakin lawkah kan buai, kan buai a ka ti kha. Tunah hin kan buai mek a ni. Chu chu a poi lutuk ti kha. Hemi kan Falam a township a kan kalpui dan kha kan kal fuh lo ti kha, tun thleng kan kal fuh lo na a ni. Chuangin keini kha lo thei lo in, 2022 ah, 2022 maw? March ni 11 ah khan tiang chu chi tawh dawn lo ni tin kan naute ho, CNDF a engemaw tete in hmuh thiam lo na, in thleidanna maw? A mu vang khan an chhuahsan a, mi 30 chu nichin a Salai Thangte a sawi ang deuh khan sawi sunzawm ta zawk ila tlem. Khatin khan March ni 11, 2022 ah khan lo theih lo khan CNDF a piang ta ni. Kha kha ka sawi duh chhan chu kan Falam township politics chia a kal fuh lo kha tun thleng kha a rah kha kan seng a ni. Chin ram thleng kha kan buai phah tawh ni. Eng ang pawn rem, chuti khati kan ti zel na mahse, politics a kal fuh lo chun nimin a ka sawi tawh a. Tui hi a luanna tur anga a luan tir lo a, chho zawng an luan tir tlat tum vang khan thil chu a kawng a awm a ni. A kawng a kan kal lo, motor pawh kawng a kan kal lo chun kawng thlang kan lum a ni mai. Chutiang tho tho in tui pawh a luanna tur chhuk zawng kan luan tir lo, chho zawng kan luan tir a ni chuan kan buai reng dawn ti kha hre nawn ila. Tin, hei hi kan fuh lohna lai taka kha hria ila, engtin nge remkhawm dan tur kawng a awm em ti kha ngaihtuah a ngai a hun tak deuhin ka hria. Tin, nia, CDF Zanniat ram kan din kha, sawi tawh bawk ang khan khatiang kan thleng ta a. Engvangin nge CDF kan din maw? Engvang nge CDF kha, nichina pawh Salai Thangte sawi tawh kha tlem sawi belh leng. Keini a kan tum ber kha chu sual sipai do, tin, lungrualna dam, tin, Chin le Chin inhmuh thiam lohna, mahni le mahni unau inhmuh thiam lohna kha, khami remtu tur kha kan thupui ber ni rawh se ti kha tun thleng kha kan kal dan a ni. Khami buaitirtu ni loin inremna siamtu tur he CDF ni rawh se ti kha kan thupui ber a ni. Chuvangin, tuna buaina CB emaw, CC emaw kan ti te hi han ngaihtuah chian kha chuan kan at zia hi a lang a ni. A lo ila chun thil harsatna a awm lo. Kha kha a tawi ten sawi ta ila. Thil harsatna a awm lo. Chuan lehlam lehlam ringawt kha, chuti khati ti ringawt lampang ni lang. Enge kan kal fuh lohna? Engvangin nge CDF Zanniat ram pawh a lo piang a ti kha kan ngaihtuah a ngai, a hun tawn ka hria. Tin pakhat leh chu hei, nichin ka sawi dawng, keini kha chu sual sipai do tlang maw, tin Chinland ah remna siamtu tur kha i tum ang u ti kha kei a ka thupui a ni. Chun tuna sawm nawn duh leh a, hei CDF ho zawng zawng maw, CDF ho zawng zawng kha Chin rama remna siamtu tur kan ni ti kha a pawimawh in ka hria, ka sawi nawn leh nawn duh bawk a ni chu. Tin thil tam tak hi i lungrual theih lohna chhan hi thil tam tak awm a. Kan rilru ah khan hriat tur ni min lamah pawh tlem ka sawi a, sawi nawn leh ta ila. Kawl sipai rilru, sual sipai rilru kan pu tlat vang a ni. Kha kha a pawimawh lutuk. Enge kha kha ka tihna chhan chu Kawl sipai rilru ti hmang Burma sipai ho, maw sual sipai ho rilru kan put ka tih kha chun tuna i Kawlrama in rawk awp beh dan maw? Kha kha i anmahni a an lalna chunga thil an tih te i le keimahni Chinmi chunga kan rilru a nghet tlatna pengtlang khawpui hming ka ti a ni min a pawh sawi a. Khatiang tete te kha i Ne Win te hun lai reng reng khan keimahni kha inṭhen darh tura min tih kha, inṭhen darh vek tura le inhmuh thiam lohna ro chak lo tura min tih te kha i hei, sawi nawn leh ta ila. Hnam 53 a um an ti ang chi te. Hei hian pawn i tam tak kha i kan ram le kan hnam a ti chhia a ni. Tuna i Falam ah khan 13 te um ti a, changin 14 te a um a ti, 50 te a um a ti a. A um thlawt lo khatiang te kha kan ti mai mai ni. Tin i hnam number maw kha a lo pe vek a. A awlsam zawng example a sawi ta ila. Khua hming mai mai te maw kha an pe a. Lente ti te, chuan Bualkhua ti te, khatiang kha khua hming kha number an pe ni. Tin chutiang bawkin i ṭawng in ang kha hnama pawm tlak lo. I keini ṭawng Zanniat ṭawng chun Hin a ni a. Hin kha i hnam ang khan tuna kei kha Nuhma family, Nuhma Hin ka ni a. Nuhma Hin kha Kawlram ah hian register kha, sorry, number kan dil a kha a poi a, khami khan tam tak kha kan rilru a ti chhia a ni. Ṭawng pawh nei hlei lo, chu chu miphun puitling pawh ni si lo maw, hnam puitling pawh ni si lo ang chi kha number min nei tir vek, khatiang tete kha ngaihtuah tham a um in ka hria. Tun hnuah kei kha chun tun thleng ka chhui ah chuan hemi Kawlram sorkar a hnam tia 53, Chinland ah 53 um an ti ang chi te che hi han ching mah ula, a um nge um lo ti chu in hrechiang thei mai ang. Ṭawng pawh nei lo maw, anmahni i tuna ka sawi bawk tawh man Hin mai mai kha number min pek kha te kha a poi lutuk hi hian kan hnam a ti chhia nasa a. Chu chu khatiang tete khan hei, ṭawng hran pawh nei lo, a eng pawh nei lo maw, khatiang tete kha a pe ta vak avang khan remna a um thei lo ti kha ka sawi duh bawk. Khatiang tete kha paih thiam a ngai a. Chuan tute nge ṭawng puitling nei le hnam puitling an nih ti kha i chik taka ngaihtuah a ngai. Ni loin, ṭong pawh nei hlei lo, lehkha pawh nei hlei lo, a eng pawh nei lo, mi pakhat a mi kha a ṭawm a, mahse, Burma sorkar khan in number a nei tir tlat ang chi reng reng kha, kha khan tam tak kha mi ti chhe bawk ti kha ka sawi duh a nih chu. Tin, i sawi leh sawi hnu, i khawpui hming leh district hming kan atchilh lutuk hi, kei kha chu paih tawh ila ka ti. Tuna pawn lam, ram pawn lam kan thlen hnu thleng khan, kha khan ti chhe nasa lutuk a. A bik takin, hei, sawi ta tawp mai ila, Falam kan tia kan rilru leh, Hakha tia kan rilru kha han ngaihtuah ta ila. Kan in elna hi a hau thei nia. Hau deuh mai nia. Ṭong kha, 95% in ang tho si kha. Kha kha kan in el reng mai ni. Nang nge lei, lal, kei nge lal, ti kha ni mai mai ni. Kha tiang kha ti a hun tawh lo, ram kan hmangaih taktak ni chun. Chu tiang vel vel khan hun kan hmang a, a tu emaw, a tu nge maw lo ti kha chu keimahni chu, keimahni chu an in hriam mai ila maw, sawi vak kha ngai lo a. Chu chu, tin, khatiang peng le tlang himi myone pakua maw, nine township vang pawn tam tak kha kan ram, kan hnam a ti chhia ni. Tin, nine township kan kalpui duh a nih chun, i sawi leh sawi hnu, tuna, sipai ho kha do vak vak a ngai lo. Khatiang eng eng ting ting lo politic khel, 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 khel ta ila. Nine township kan duh reng a nih chun, sipai kha do lo a, politic zawk kha thuk tak hetah rawlh a, thil kha ti tur kha zawk a ni. Khatiang tete thleng kha hria ila. Chuti lo a, ram map tih danglam tum si lo, tin, helai a miphun puitling zawk a te kha, ṭong pawh nei hlei lo, lehkha pawh nei hlei lo, ho a, awp beh a, miphun puitling zawk a kha rap beh tlat ang chi kha, kei kha chun, sipai, sual sipai te ai man an sual zawk ka ti a. Khatiang rilru kan put sung chun kan ram kha remna le muanna a um thei dawn lo. Chuvang remna le muanna kan duh tak tak a nih chun, sipai rilru ṭha lo maw, Burma sorkar rilru ṭhat lo, a min zir ta tirna dik lo tak tak mai kha kan paih thiam a ngai a. Paih a, hei, township level a kan atchilh lutuk le khawpui hming te kan atchilh lutuk na tiang chi reng reng kha kan paih thiam a ngai. Khami kan paih thiam lo chuan Chinland ah kha chun remna le muanna kha chu a um thei lo ang, ti kha, tlang hriat a ni. Chu chu tu pawn, kan hriat theuh tawh ka ring a. Chuvang tuna hruaitu zawng zawng kha hei hi kan rilru a um lo sela. Engtin nge, Chinland ah hin kan lungrual thei ang ti lampang kha dap ho thiam a ngai ni ti kha, sawi thei tawk ni rih sela, nakinah, a dang kha chu kan sunzawm leh dawn nia. Ka lawm e. Seh, kan i lawm tuk, kan kut kan vun beng ta hna lai. Pu Thang nungma cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i, kan mipi van in nawl ṭhan ka duhmi cu, tuzan hi zan dang nakin tangka hi tam deuh chuak seh ti kan duh. A donghnak zan a si caah nan rak kan dirpinak lai kan van in sawm ṭhan hna. Zan khat ah hin 2000 reng lo cu kan hmuh hau. Tuzan hi cu a si khawh sun 2000 cung kan kai hau. Tuzan, zan donghnak si caah total kha kan fonh dih lai i mipi sinah kan langhter ko lai. Kan page te kan rak tar lai. Cucaah cun thazaang rak chuah dingin kan van in sawm ṭhan ko hna. Hihi kan miphun caah a si, kanmah caah a si lo, kan miphun luatnak caah a si ti te kha van chim ta ka duh i, nika hin Pu Salai Thangte nih a chimmi kha Zanniat CDF cu ti ral an doh ah zeitik hmanh ah an kir lo, operation a dih hlan lo an kir lo timi biafang kha, CDF ah cun zei kan ti lai? Ralkap he an i dannak um lo tinak si. Operation a dih hlan ah a ming um lo, a kir lomi CDF cu Zanniat CDF an si. Cucaah cun upat awk a tlak taktakmi an si. Dirpi an kan dirpi, kan thazaang an si caah tuzan ah na thazaang, ka thazaang rak chuah rih ko ti te kha van chim ta ka duh i. Hlan ah, nangmah nih update van tuah ta law ṭha men lai ti. Update na tuah dih in khan kan Pu Bawi Cin Thang cu lo cu mipi nih khan tangka an thawh lo tiah nan kan ruah sual lai ca khan an thawh ko mi kha van rel ta law zei kan ti hnga siseh law, anah kha law ka van in zohpi lai, na palh cun vai ka van in vai hau men lai ti si po. Siseh, lawmnak tampi ka ngei. Ka kun pah lengmang e, ya, a kan upat lo ngai e. Zeitindah si, cama kuat pah hnga ti bantuk kha cu zaangfahnak tein van ka ruat hlah uhla. Zei kha si lo, comment te ah khan kan mipi nih kan thawhmi kha van hmu ve hna seh ti kha ka duh caah khan, ka van kun i ka van tuah pahmi te kha si. A ruah zia tu van ka thiam ko u timi te kha ka van i chim kan ta u pawl, ka palh sual ahcun van ka bawm te law. Update-nak ah ka lan lai. Dawt Cung family nih Zangiat CDF caah tiah dollar 50, cun Rocker Pilton ti si men lai. Si maw? Roger, Roger Pilton ti si aw. Oi. Si. Okay. Amah nih khan emergency fund caah tiah dollar 500, cun Chanlian Mualcin nih Zangiat dirkamhnak caah tiah dollar 50, cun Cer Sung nih Zangiat dirkamhnak caah tiah dollar 50, Romeo V Thawng nih Zangiat dirkamhnak ca ṭhiamṭhiam ah tiah dollar 100, cun Zi Tawi nih dollar 100, Paul Thawng, hihi atu kanmah host a kan ṭuanpiak liomi Pu Paul Thawng nih hin CDF Zangiat dirkamhnak ca tiah dollar 50, cun Lalram Thar nih dollar 50, Joseph Pa nih dollar 70, Hrang Lian C nih dollar 40, Zangiat dirkamhnak caah, cun Tum Sang nih CDF Zangiat dirkamhnak caah tiah dollar 100, cun Mang Vel Ceu Tlangrua nih CDF Zangiat dirkamhnak caah tiah dollar 100, cun Tum Ceu nih CDF Zangiat caah tiah dollar 100, cun Ṭha Cung nih CDF Zangiat caah tiah dollar 50, Tum Sang nih love song Hana kha na ṭa chimhmi ngai timi kha dollar 50 in a van ka request. Kan dihlak, petu chantu nan dihlak, Pathian tu nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh. Kan i lawm tuk ti langhternak ah kan dihlak in kan zapei van beng ta hna usih. Seh, lawmnak tampi ka ngei, u Paul, kei ka caan mah vial. Kan i lawm tuk, a tunai na thanhmi ah khan Amot Lan San Yu ti, Amot Lan timi dollar 160 kha, vei he khan Lalram Thar 50 le Joseph. Aw, mah kha ka van fonh dihmi kha si. Alright, alright. Amah min khan a lut ta. Mah khan a lut mi si. Kha mipi pawl 1000 tling deng tu kha. A van rel ka van pawng tikah khan 1000 tling deng i. 1000 kan i duh rih tinak si tuzan. 1000 kan hmu lo cun vai ṭhut, ngol ti lo dawh kan si, mah ca cun thazaang chuah rih kan hau ko. 2000 tal hi cu tuzan hi cu chuak kho seh ti hi saduh kan thahmi si ko, zei kan ti hnga mipi nan thazaang kan nolh lengmang tikah hin thazaang kong, tangka thawh kong kan nolh lengmang tikah hin nan hmai kan in khap hna lo. Sihmanhsehlaw kan ralkap hna hmai khah lonak nakin kan ralkap hna an har zia tu kha kan mitthlam ah cuang selaw thazaang chuah ko hna usih ti ti kha van chim ta ka duh i, tunai Pu Thang Nun Mah nih a van chimmi te kha a van i hlan ta ka duhmi cu a thawhtu he hika CDF Zangiat kan pale he van i hlan ta ka duhmi cu Anze ka soi duh ve an ni e. Ka van ti ve cu Anze cu en zat tiang a lawmhnak tling an ti si ko. Cucu ka van hman ve ma hman ve lo dik cu si phot si lo kha ka lawm tuk e. Biachimnak lei ah kan lan lai i Pu Bawi Cin Thang nangmah sinah upatnak he caan van hmang dingin ka van in sawm e, ka lawm tuk e. Sisehlaw, Pu Paul Thawng ka lawm. Lai holh hi ka rak thei tawn le, ka holh thei lo le cu in rak theithiam sak la ti. Ṭong cu ka thei ko nain keimah i ṭong le kha ka piat hlu i, yang khal lo le keimah i ka thiam mi zapi thei thei ding i ka thiam bik mi ṭong pakhat ka hmang men ding i Kawl ṭong le kan Fondi pa zongah poi tuk lem lo kan ti lai cu ti. Okay, okay. Si, Zanniat khi kan thuanthu kan zoh sal si le Zanniat khi Kawl ṭong kan hlang si le mi ta suh sik dat nei zet. Asilole naingngai saka vekin kan ṭong a si le pi ṭhawng suh sik dat nei zet mi miphun kan si ti khi kan tamai ihsin a lang ko. Keimah i ka timi si lo i. Ziangahtile kan umnak a hlan ihsin kan uknak ah tla siseh, mi timi khawngsawng pawl ih tuahmi hi ngai el lem loin punghman ten um rero miphun pawl kan si. Cule mahnak ih upa pawl tla duhdawt thiam zet ih khual ṭha zet mi tla kan si ti khi tuizan caan ah ka sim duh. Zanniat pawl in ziangtluk in khual an ṭha ti le an fate dam lo ih arti an neimi hman pek siang lo, mikhual ra cun arti hman that ti si cu. Kha kha Zanniat pawl khi khual ṭha zet an si. Hlanlai sin thokin tuni tiang khalah Pi Thawng Su sikdat nei zet ruangah khatlam ah tuni tiangah hiti vekin kan rak um si hmang ti tla hi tampi ruah ding um. Cumi zawnzawn in tui kan dinhmun ahcun ziangah mi ṭhenkhat nih kanmah Zanniat sung lala khal reipi Kawl cozah hnuai ah in uk, khami hnuai kan um, cuvek ṭhiamṭhiam in myone a sin Kawl cozah ih tuahmi myone a sin ummi tla kha tuni tiang kan um tikah hi myone khi pupa ih ro vek ah kan ruat ih cucu mipi in kan theithiam lomi a si. Tuah Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing a minung kan do lo ih pawl a si si kan do. Ralkap ṭuan pawl kan hua lo pi. Ralkap pawl in ziang an ṭuan ti an thei lo ruangah mipi ralkap pawl, ralkap pawl tla defense, khuhkhan kahkuai kan tuah si, ral kan do si lo, khuhkhan defense. Curuangah defense force kan timi cu kanmah ih ah paingkhuin kan sung rero mi kha sungsung lo dingin kan kahkuainak si. Curuangah tuah Min Aung Hlaing donak kan do ve ten Min Aung Hlaing ih pawl a si, hnaṭhau si ti suaimi pawl khi a hlau ci, mipi thinlung ah kan duh lo. Curuangah tui dinhmun ah myone ti a sinsin ukchukmi kha a cem cih timi kha kan fian lomi kan tam zet. Curuangah CDF Zanniat ram a ding khal le myone in kannih cu khami myone kan si si, khami hnuai ah um ding a si ko si ti khi brainwash-nak, bum awknak tampi um tikah mipi khi ziang kan ti pei, Kali, Kabaw, Sagaing le Chin Pyine karlak ah kan um ko nain internet le phone hi mipi hman thei ding in um lo tikah hitawk ih kan au rero mi Zanniat pawl hrai duhsak zetin ramleng pawl ih hna kan ṭuanmi pawl hi ramsungmi in an thei lo li ṭheu lo. Cun khami karlak ah thil ummi cu mi ṭhenkhat cun CDF Zanniat um khi myone do awk ding hrim ah khi an ruat tu tla an um hnuai hi. CDF Zanniat cun Min Aung Hlaing ih policy duh lo ih kan do ruangah Min Aung Hlaing te Kawl pawl ih tuahmi U Nu san lai ihsin, cuihsin khatin uknak khi an peh vivo ih myone a sin tla hi a cem thluh. Curuangah tu ah hin khami san lai ummi myone a sin ziangmi kan si ti kha a ṭul lo, a cem zo. Kan duh le kan ram a ṭha ih mipi in kan nehnak kan co si le mipi in kanmah ih duh hril theinak caan kan nei kha kha federal democracy si. Tu ah ka uar zetmi kan dungah India ka tlawng ih rawl ka ei. Ruai puai an tuah ih rawl ei ka feh tikah ziang si a cang ti le Pathian hnaṭuan pawl Reverend pipi, Doctor tla ngah pipi si nain cabuai parah inn sungah rawl ei an ko lo. Mipi thawn bangran in pakan lak ve ko, tohkham um lo rori rawl an ei. Kha kha federal democracy a yah ta ih ka tep ngahmi India ka feh tikah. Curuangah ka sim duhmi cu pastor hmuhniam ding tinak si loin US khalah ka thleng ih a hmaisa bik ka thleng dah kha ka thinlung ih i khoih zetmi cu ṭansi si, line up. Thil tuah duh ih ṭansi hnu cu kum upa nauhak nunau mipa um nawn lo. Thleng hmaisa sa thleng ṭuanṭuan ah serial vekin a hmaisa um ih netah thleng pawl cu netah an ding men. Kawlram ah kha vek um lo pi. ka thei dah lo. Curuangah democracy hmanah hin phun tampi an um an ti. A nai ngai tama pawl cun khami tiangtiang cu kei cun ka thei ban lo nain ramleng ih ka duhsakmi cu duhsak awknak a hleice in tuah si lo ih mipi thawn ṭan tuah khuin ih neihnak hi a mawi in a ṭha, a thianghlim tuk ka ti. Khavek ṭhiamṭhiam in tu caan ah Chin ram ih kan ṭulmi cu India vek ih a federal democracy kan duh si. Kawl pawl in khami kha in pek duh lo. Anmah ih kaihbet an duh ih, cucu kaihbet le kan duh lo ih anmah ih tuahmi pawl a si hmuah. Myone zawng in in kai duh ṭeṭe ti kha cu kan domi Min Aung Hlaing ih pawl a si kaitu pawl tla kha cu zo thawn a bang ti cu kan lang, kan fiang ko ding. Curuangah khami duh lo ruang ih lennet kai pawl a si kan do. Curuangah mipi ralkap pawl in Kawl ralkap an kai tikah kan that lo pi, a minung kan hua lo pi, Min Aung Hlaing ih pawl a si feh thei lo dingin Min Aung Hlaing ih ralkap pawl hi mipi in an kai nain rawl ṭha te an pek ih ṭha te an tuah ih kan thlah ṭheu ko si, kan that lo pi, a minung kan hua lo, pawl a si kan duh lo timi kha kan fian ding kha thupi zet. Meithal thawn khatlam khatlam kap awk ahcun a kap a ṭul tikah khami cu thuhran sisehla. Curuangah mipi in kan kai ngahmi mipi ralkap pawl in Kawl ralkap pawl kan kai ngahmi man hin a nungten kan kai mah cu kan that lo pi, kan thlah. Kha kha a mawi zet. A mawi zet ka ti khami ka uar zet. Cun, Zanniat pawl hi ziang ruangah mi nih in duh zet ti cun, kan ram pathawi a ni ṭha ah kan zoh sal tikah sipuai nemi a ṭha biknak si. A ṭha bik ti cun nesat lam, ṭio lam tel loin. Ziangahtile Kali le Chinpi ne karlak ih nesat kumtuai ih lanmah ci a si. Khami ruangah tla midang pawl, hriamkai pawl in kanmahte ukchuh ih kan ran thei cun timi hi an hmuh ruangah anmah hnuai ih nem petin myone system zawng in in kai duh si ding ti tla khi khatlam ah ruah ding tampi a um si. Curuangah Zanniat mipi pawl in kan thei dingmi cu Min Aung Hlaing kan do ihsin myone ti vek 2008 ti upadi ummi kha a cem zo, tungiah a si zo. Kan duh le kanmah ih nemi, kanmah ih hruang sungah, kanmah ih chanwun sungah, kanmah ih bubua paing nemi nenamik sungah cun kanmah ten defense kakuai pai khuit kan nei ruangah mipi ralkap kan dinmi si. Cumi kha mipi in kan fiang lo tikah mipi kha fianter duh dingin khi ka sim duhnak san a si. Curuangah tu ah CDF Zanniat ram kan din ih mi pawl kom do duh ruangah le mi thawn thawi awk duh ruangih dinmi si lo ih kanmah pupa ih kan len ah Kawl ralkap do ding ve, defense tuah ve ding ih dinmi kan si. Curuangah kan ram sungah, ka hmuan sungah ka duh le, zawngṭah kung tla ka cin ding ka thu si. Ka innhnen pan zawngṭah kung cing hlah, vainim cing aw ti in ti thei lo. Cumi kha kan fian a cu. Tuah miphun, pawlkom dang pawl in NGOs lam ih bomhmi khi kan ram ah a lut ko nain hmanhman vekin an sim lo ih anmah ih pawlkom kanmah budget in kan lo pek ih si ti vek ih brainwash mi hi kan dung naite ramsung lam ka tlun, conference kan tlung tikah tampi ka tong. Khatikah mi mah tangka, mah pawlkom tangka ih fangkhat hman tel lo mi bawm cop riri hman yuta lo mi khawng sawng le khavek pawlkom cun Ziang kan bang pei hmailam ah? Minung timi le pawlkom timi cu trust, zum awknak a hlo hnu hnu cun maw kan politic hi ziang vekin a ṭha politic, miding fel zet khawng sawng an ra hmanah zohman in an trust nawn lo ding. Zum awknak a cem pang cun maw zero si ko kho. Curuangah a zan hnihnak ah ka sim, khawngsawng pawl dingfelnak kan ṭul zet ho kho ti hi kanmah CDF Zanniat ram hrawng si lo. Zo khuitawk khuitawk pawlkom ah khal a si. Curuangah Chinmi pawl hin Kawl karlak ah reipi kan um i cianphan hi kan rak thiam zet i, mibum hi kan rak thiam zet i, sipuai tama pawl cu a sungkhat rawlpi ṭhan a si, a zin rori, a zin sungkhan rori ka lo pek men ning cu a miat an ṭin thotho ti si cu. Thil zuarthiam pawl tla in an timi cu. Curuangah Kawl pawl hnen i kan zir ngahmi kan nun hlun hi hlawntlang sehla, Utah hmuh dingfelnak, dingfelnak kan neih a ṭul. Thuphan per i mai pawlkom paisa si lo i mi hnen i ta laksak i a karlak i laksak i kanmah nih himi lam cu kanmah ṭuanvo kan lak ding ti i mai hmingpu tahrat i tuah ti vek kha cu a rei a daih lo ding. Khavek pawl khi tampi ka hmu ah. Cutikah upa pawl kan sim aw. Khavek thuphan pernak khawngsawng zate cu ka ti lo. Curuangah kanmah tla hitawk ihsin ka zirmi cu, aw, kanmah ram sungah teh hivek khawngsawng an um ve pei maw? Maw? Timi pawl khi tampi ruah ding kan um. Cun mipi ralkap pawl karlak ah piahtana tam tete kha cu a hnih, a mal le a tam cu kan nei ringring ding. Kan ralkap pakhat in kan kut sungah meithal kan kai tikah mipi pawl mawhnak nei lo i kut sungah meithal kai tahrat i mi chingcheunak ding men i meithal kai kan si lo. Kan meithal kahmi cu Kawl ralkap i pawl a si, pawl a si ṭhi ding ko i ṭawhlanmi kan si ruangah zozo pawlkom mi khal in mipi le khuasung um pawl khi letnet aa ku i chingcheuh tivek pawl khi kan um, a hlanah kan um pang khal le tui hnuai ah um lo dingin kan ralring zet a ṭul. Khawngsawng pawl in tla khavek pawl khi nasa takin khavek um maw timi khi, ziang kan ti pei, a sunglam ah nasa takin lila kan ṭul ve. Curuangah himi letnet kai phuaisi karlak ah buainak tampi tla a suak rero i khatlam khatlam ah mai pawlkom party lawng kha ṭha bik ah ruat in kan ṭan sung seh cun kanmah lala kan buai thluh ding. A hlanah ka theihmi cu Khaingkan Myo, Khaingkan Degree College ti tuah ding tu i Kali te ka tu kha. A hlanah cun Kali Degree College si final year kan ṭheh. Ka kai kum ah kha Kali te ka tu tin kha a thleng i Kali Degree College khi 2004 ah kha, khanna tlawng ka ṭheh tikah khami kherkher kha cu ka thei. Khatikah Myanmar tamai sungah cu ka zir ngah lo nain ramleng ka suak tikah mi upa pawl i simmi ka theimi cu khami kha Chin Pyine Tidim Myone si i Chin Pyine Tidim Myone Khaingkan Degree College tuah ding ti kha si. Cozah pawl in tuahsak ding budget um tikah, cutikah Falam Myone pawl in Falam Degree College ti hmingbun kha an duh ve. Hakha Myone lam pawl in Hakha Degree College ti vek kha an duh ve ti vekin khi cu awk dingin khi khatlam khatlam ah Kawl pawl in kan Laimi kan Chinmi kha in play. Khatikah a Tidim siseh, a Falam Myo siseh, Hakha Myo siseh, rem awk nawn lo in khami Degree College ding khi a hming i ziang bun ding timi kha kan hau awk thlang. Netabik ah ziang si Kawl pawl i a fim dan hi cu. 4 degree kawlek a ti daih si. Khatin in play si. Curuangah tuah Chinmi kan lungrual lomi khi Min Aung Hlaing cun a lungawi zet ding ho ko ti hi khami thu ka ruah tikah hin keimah ten ka ruat awk ṭheu, ziangtin nan ruat ve kha? Ruat ve cio a ṭha. Cun 2000 ihsin 2004 hrawng hi university ka kai rero lai si tikah khami hrawng hrai ka theihmi cu Chin pi ne mah hlei le suah cu su va i ti kha hmun lai ah a um signboard pi kha uk te thawn in sang tuk lem lo, pi 2 hrawng a sangmi ten kha Chin pi ne mah hlei le suah cu su va i ti kha khami kha hmun lai khua a um. Asinain tuah khatawk a um nawn lo ti, ku mai nga um zo a ti. Kha kha Kawl pawl in Chin rin mi tiang mi kha kan Chin ram mi kha Kalaymyo kha Sagaing Taing sungah a lut in ti di kan Chin pi ne khi keimah ka tlawng kai lo rori hmanah khi one generation a rei ṭhi lo. 2000 pa win cin hrawngah hmun lai i Chin pi ne mah hlei le suah i cu su ba i timi man hi Kali te ka tu lamzin sak deuh ah kha an ṭhawn zo si cu. Kha kha kan leilung kha rei lo te in dir ve kan Chin pi ne kha in ei rero ti kha mino pawl in kan theih a ṭha ti khi ka ruat. Curuangah kanmai pupa pawl san ah an sim ahcun Chindwin tiva kiang lam hmuahhmuah hi Chin pi ne a rak si dah nain Sagaing Taing zong in khi kan Chin pi ne hi in laksak rero. Khavek ṭhemṭhem in kanmah Chin pi ne lawng si loin tui yang ruangah Mimyu an ti tla kha Ping U Lwin tiin an ṭhawn ti ve. Cule yang ruangah Yangon, Yangon khi Yangon ah kha yung chukpi an si ko nain yang ruangah khami tui Manli kiang i ummi kha yang star Naypyidaw an ṭhawn ti vek la kha a maimai an ṭhawn lo kha kha politic lawnglawng si. Khatikah kan mino pawl tusun ah ka dil duhmi cu kan politic Kawl cozah ṭhat lo dan zia pawl khi mino pawl politic tlawngkai lam tla kha kan zuam ding tla kha kan ṭul zet in kha ka ruat. Kan future, kan next generation hrangah tui ṭawhlan yi sin kan zir dingmi hi letnet kai in khukhan kan tut men min hin a tawk lo i leh hnuah fimzirnak lamah politic lam khi nasa takin kan zir cu thlang ho kho. Kan nau pawl khavek lam khi zir dingin tuisin timtuah cia uh. Tlawng kan kai lai ah Bible tlawng hi ka pate san lai ka ti lala ding i malte sau deuh men ding. Ka pate san lai ah ka pate hi tui kum 70 an si. Khami te san lai ah kha Bible tlawng kai mi hmuahhmuah in ministry an lut thlu si. 100%. Khami hnuah kanmah san deuh kan u deuh hrawng ahcun Bible tlawng cu ministry ṭuan duh pawl lawng an kai i ministry an ṭuan ngaingai. Khami hnuah santi luan kha a rak thleng vivo i yang a cang ti le nu le pa i control thei lomi muyit siwa hmang duh i phiat duh ruang i Bible tlawng an kuat i neta bik cu Bible tlawng khi ciansa cawng si nawn a lusu thing cawng ti vek i capo vekin reltu tla an um. Curuangah a ṭha lo ka tinak si loin maw mino pawl khi Bible tlawng lawnglawng ah kan kaimi in kan ram hi kan tidam thei pei maw? A ngah lo. Bet sung i naingai lamsik winsa mino kan ṭul kan Chinmi in. Kawl pawl kan bang ding ahcun tuihnu kum 50 kan zuam ṭul lai. Tu ah Min Aung Hlaing thluak kan hmi lo, kan hmi ding ti ka zum lo kei cun. U Nu te hnuah Ne Win, Ne Win hnuah Than Shwe te san lai, Than Shwe hnuah Min Aung Hlaing si lai. Tu ah i kan hmuhmi Laimi Chinmi pawl kan tlan rero mi hi U Nu le Ne Win karlak i in bummi kha tu ah kan thei fanghmang ti khi ruah ding tampi um zo. Curuangah kan domi hi kan ding ahcun Chinmi hi pumkhat kan si a ṭul. Kanmah karlak ah Chinmi karlak ah piatnak phisin khal le letnet aku in phisin loin biaknak Pathian pakhat kan biak ruangah kanmah le kanmah hmuntom awm in Chinmi hi hmunkhat te ah kan funtom a cu thlang ho kho. Leader pawl, kan pale pawl rak ruat sal hnik uh timi te kha ka message sisehla tampi ka lungawi. Seh, kut kan vun beng ta lai. Si, Pu Bawi Cin Thang cungah lawmhnak tampi kan ngei. Na chimmi ṭha kan i lawm tuk. Vei, arsa fale nau a zawt hmanh ah, ar kha an that siang lo i, khual caah cun ar siangmi, ar thah siangmi kan si na ti, cutluk cun miphun dawmi kan si na ti i, Chin miphun ah cun miphun daw bik nan si ko lai, Zanniat miphun hi ti kha vei comment pek ka duh ve ko e. Cun zei, ka dum chungah zawngṭah cu ka duh ah ka cin lai, nan duh ah fongvei ka cinter hlah uh na timi cu nangmah nawl si, hmanmi si, kan ram mah, kan miphun kanmah nawl si. Cun Kalay kong na chimmi te kha a si. Ngaingai ni in kan play ngaingai, kan lungfiang pah cang Chinmi hi. Kalay na van ti caah khan Kalay ah university ka rak kai ve. Mathematics in a dihmi ka rak si ve. An rak kai lio ah khan Kalay College ti si lo, Khaikam College ti rak si. Khaikam College in khan Kalay College ah an ṭhial. Kalay College in khan Kalay Degree College an ti. Ṭekatu a phak ahcun Chinmi ta si ti lo, Kalay ta si cang. Khaikam kha Kalay ah an ṭhial. Hlan ah khan cun Khaikam kha cu vei kanmah ta si rih cu mu. Hi cucaah cun na chimmi kha hmaan ko, kan miphun kan theih a hau. Kanmah zong khika ti khi kan rak ṭhannak te si ve i, nikhat khat cun na chim bantukin khi kan lak. Nai zong kha kan rak kah nain kan lak kho deuh lo i si. Lak kho u si lo, mah kha kanmah ta taktak si cang hnga nain hmailei ah kan kah lai, kan lak ṭhan lai ti zong kha zumhnak ka nei i, cute cu van chim ta ka duh i, zaangfahnak tein mipi pawl thazaang kha 2000 tuzan cu tlin khawh kan duh ko, cucaah cun van i zuam rih ko uh. Hannah nih hla a van kan sak piak lai i, Hannah kha tuzan cu sak loin ka ti nain request kha um i, vei request ummi cu an thinhun lai ca khan Hannah nih van sak ve ta lai i, Salai Sang te pawl, cun a dangdang Vancung Thawng te pawl, cun Ṭial Ling hei ti te pawl kha, Salai, vei, ka dawh le, tangka kha van rawn rih hau he nan hawile van chim hna uh. Tuzan a rak ka zohmi chung, a rak kan zohmi chung ka hawile nan um cun rak rawn ve uh. Tuzan hi, tuzan Zanniat zan a donghnak si ca rak rawn cio ti te kha van nalh ta ka duh. Hannah hlasa ding a van sawm, ka lawm tuk e. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Kei zong hika ah CDF Zanniat kan unau he a donghnak zan tiang ṭhut khawhnak caan ṭha ka van hmuh ve caah lawmhnak tampi ka ngei. Cun Salai Sang kha cu a ready tuk cang. Balṭin ka nei tiah ti. Siseh, cu paoh ka van chim mi si. Request a ka tuahtu Chinland Par hna i kan ṭaṭa Salai Sang na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Na ṭa chimhmi ngai timi si lai. Mitthli he rak um ko kun Salai Sang. Ka dawt bikmi nu ne, na ṭa chim Ni lawm tuk. Mu cu vai kan lung na kan lenter dih e. Ka khin ku Salai Tluang Thang te zong a lung rak leng ngai te rumro an rak um ve tu kha. Zeipaoh si kuma lunglen zong cu ṭha pah ve ko i ti, vai capo zong cu kan chim pah lai i. Salai Sang nih an request mi si ca khan Salai Sang request nak lawng si loin tuzan na kan dangh si ahcun zan ngiat ca zong rak thawh chih dingin ka van in sawm chih i. Hana comment mi te kha ka van ṭial ta lai i, ka van rel ta lai i. Hana a darling belte, Hana an pa belte, a thinhun belte cun ka sign ve lo maw, Salai Sang. Hana vancung khua in kan zoh ngai, kan ngai ko hi. Vawlei le van hi aa dang ti lo ti. A lungfah pah ca si lai cu. Va ngei cang mi si Salai Sang vai a dang kawl ti kha si ko cu. Vai ṭuan peng cang mal na cun. Siselaw cu capo kan vun kal tak mi si. Mipi pawl zei kan ti hnga. Atu hi kan miphun caah kan au mi si. 1000 tlin kan duh. 1000 tlin kan duh i 1200 hrawnghrang kan si. Cucaah cun tuzan hin bia saupi kan chim ti lai lo. A caan a kal cang. Atu hi nazi 8 le cheu kanmah lei cun si. A tlai ngai cang, nazi 1 reng lo, 2 ti awk kan ṭhu cang. Cucaah cun mipi pawl hi bia an van chim chung hin a rannak in 2000 tlinnak kan van kan rawn piak ko u law, tlamtlinnak cun Pu Duh kan pupi update na kan tuah piak lomi a um sual si cun update rak kan tuah piak law, ca ti kha rak kan tuak piak ko law, na kan kal tak sual si ai, update kan hmuh tak lo cun thaizing ah khan tlamtlin lo sual ah ti te kha van chim tak ka duh i vei ah kan kal lai. Salai Thang te sinah kan kal hlan deuh vak tiah, Pu Van Lal Sang kha a tawi tein van in hal tak ka duh mi cu na hnu lei i na hmanthlak na chiah mi kha hmanthlak sawsawh um a si maw? Nan khua Zanniat khua ram pakhat khat i tisor hei ti bantuk, Jetukhun hei ti bantuk a si maw ti kha van in hal tak ka duh ko e, tawi tein. Chiah sawsawh mi. Khi tui hmanthlak ka tuah mi khi kanmah Zanniat i um mi khi si. Zanniat lei i um mi ṭha ngai. Mah khi. Atu ah cun tourism ah kan chiah lai. Oh, mah kha. Tourism ca. Khoika Zanniat ram i khoika khuachung hrawnghrang ah dah um mi si ti kha van chim awk. Zanniat ram Ralum khua i um mi si. Zeitin a? Ralum khua. Kha. Kanmah khua si. Ralum. Ralum. Ok. Lai um na ti te. Oh, si, si, si. Mah ka khua khi Zanniat ram nan phak cun mah ka khua khi va zoh cio kan hau lai. Ruang cu aa dawh ngai te mah khi. Si, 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 dawh. Tangka hmuhnak kan ram kan tei tik cun khi hmun in khin tangka tampi a lut ding si. Cucaah cun tuzan ah hin 50 rak chuah ve law, 50, 100 hrawng khika na kal tikah free in kan in zohter ve te lai ti kha van nolh lawlaw ko si lo. Siseh, kan kal lai. Pu Salai Thang te sinah kan kal lai. Pu Salai Thang te, nangmah nih caan sau tuk ti lo in caan tawi nawn te zoh chih buin caan hmang dingin ka van in sawm duh ko e, ka lawm tuk e. Sinain i sum ding si lai lo mu, na chim duhmi kha chim dih dingin ka van in sawm ko, ka lawm tuk. Si, lungawi e. Hi caan, tuzan, zan e ka bik Chinlung Media hmangin campaign caan in pek ruangah ka lungawi tuk tu hi a vei hnihnak caan in pek ruangah zan e ka bik tla si ding. Ziangkhal rel ding tampi um lakah tuahlan hi thupi bik ah tulai cu rel kan ṭul a si tla si, neh tla kan ṭul ti tla kha khun rel duh. Hlanlai kan tluanthu rel tikah, Zanniat ṭong in cu tluanthu kan ti. Thuanthu timi cu fables maw, phuahcopmi a si men thei, si lo men thei. Tluanthu kan ti a si cun history kha Zanniat in cu tluanthu kan ti. Kan Zanniat tluanthu ah British le Japan pawl in Kawlram in rak uk lai ah khan a hmaisa Japan pawl, British pawl kan do i, neta le Japan kan do lala, neta le British lam kan ṭang lala. Khami thu ah khan Kawlram thu ah kan va rel tikah Japan dotu kha Zanniat in culai san ah tui Pinlung Sachuk a sign tu pa, kan Chinmi lak ihsin Pinlung Sachuk sign tu pa Pu Hlur Hmung kha pa kaihruainak in ZIA, Zanniat Independence Army an rak din i mi thawng ti lai, 3000 lai si. Ngawn an tel, Khualsim an tel, Zanniat, Hualngo lam pawl thawn tam zet. Kha pawl in fascist Japan an rak do dah. Ti kha history kan nei. Khami hnuah khan British kan kop i, cutin independent Kawlram kan ngah a si ti kha kan history a um. Cun tuni ah tu caan ah Chin in Spring Revolution kan lutnak hmaisa bik a thi khal Zanniat kan si ti tla kha kan history si. Tu ah hin Zanniat in CDF dingin Chinland Council ah telin tu caan ah revolution ah kan tel. Chinland Council fehpimi policy hi ṭha ka ti zet tuni tu caan ah. Cumi cu ziang si ti le pakhat thupi zei ka ruatmi cu national building ti si. Lungkim nasa cumi cu Chin nation building, kan nation sinak kha kan build ding, kan din ding. Ziangtin kan ding ding? Tuni ah a tak i kan hmuhmi cu ziang a si? Tunaite ah Chinland Council in statement a suah i ka siar i ka lungkim lawlaw. February ni 2, February ni 2 ni i Chinland Council statement. Hitawk ah palinak ah khan ဒေသန္တရအစိုးရများ အားကောင်းရေးမှသည် ချင်းပြည် ချင်းလဲန်းအစိုးရ အားကောင်းရေး၊ ချင်းပြည် ချင်းလဲန်းအစိုးရ အားကောင်းရေးမှသည် ပြည်ထောင်စုအစိုးရ အားကောင်းရေး a mawi lawlaw si. Mawi lawlaw. Cucu si tu kan fehpimi a mawi dan, a ṭha dan timi hi ka hun rel bet duh. Cule panganak ah thupi zet mi statement sungah hin ka hmuhmi cu ချင်းပြည် ချင်းလဲန်း တည်ဆောက်ရေး၊ ချင်းအမျိုးသား စုစည်းညီညွတ်ရေး၊ ချင်းပြည် ချင်းလဲန်းအတွင်း ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်၊ ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်နဲ့ အပြည့်အဝ ကျင့်သုံးနိုင်ရေး ṭha lawlaw, ṭha lawlaw. Kha kha si tu ah kan duhmi, kha kha si federal democracy kan timi, federal system kan duhmi cu kha kha si. Cu lawng si lo, hitawk ah telmi pakhat ka duh em, ka duh zetmi cu ziang si ti le အာဏာရှင်စနစ် မှန်သမျှ အပြီးတိုင် ချုပ်ငြိမ်းရေး။ Wow, ṭha lawlaw. အာဏာရှင်စနစ် မှန်သမျှ Kawl ralkap lawng kan ti lo timi kha, tu Min Aung Hlaing lawng kha kan focus lo timi kha, that's very, very important. Cumi rualrual in tunai ah kan ti men ding, hun compare sela. February ni 3 ni ah Chinland Council in February ni 2 ni ah statement an suah i, February ni 3 ni ah ပူးတွဲထုတ်ပြန်ကြေညာချက် tiin tu i Chin Brotherhood pawl thawn in statement suahmi pakhat a um. Kha kha kan siar a si le, thupi zet in point paruk an ret i khami lakah pakhat hi ka hun phorh ding. စစ်အာဏာသိမ်းထားမှုကို ဖယ်ရှားပြီး အနာဂတ်တွင် စစ်တပ်၏ နိုင်ငံရေး၌ ပါဝင်နေခြင်းအား အဆုံးသတ်ရန် an ti. Matu i Chinland Council cun ziang a ti? Chinland Council cun အာဏာရှင်စနစ် မှန်သမျှ hitawk ah CB lam cun kan ti men ding. Anih cun ziang si? စစ်တပ်၏ နိုင်ငံရေး၌ ပါဝင်နေခြင်းအား အဆုံးသတ်ရန် kan CB le CC i kan policy a bang lo nasa ti kha mipi in kan theithiam ṭul ti kha ka thinlung ah um. Tuah Chin ram kan din tum dan hi ziang si? Tui Chinland Council i a fehpimi policy hi mawi zet ka ti. Miphun in kan neih ciami ram kha upat ding, khami ram hmangin kan din ding timi an statement, tui Chinland Council statement, February ni 2 ni statement sungah palinak ah ချင်းလူမျိုးများသည် ဒေသအလိုက်သော်လည်းကောင်း၊ မျိုးနွယ်စုအလိုက်သော်လည်းကောင်း၊ မိမိတို့၏ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကို ကျင့်သုံး၍ အုပ်ချုပ်ခဲ့ကြသည့် လူမျိုးများဖြစ်သည်။ Mawi lawlaw kha kha si, tuni tu caan ah. Zanniat in, Zanniat ram, Zanniat land dinpi in Chin Nation building ah kan telmi hi hrekkhat in Zanniat in ram nei lo titu tla an um. Kan innhnen pawl in Zanniat in ram nei lo an ti. Tivek khal tu ni ah phisin ṭulmi tampi kan nei. Cunah, asinain tu ah Chinland Council in a fehpimi miphun in kan neih ciami ram, miphun in kanmah dinhmun in dan le dun kan rak nei ciami pawl, khami hmangin Chin Nation building kan fehpi timi ziangtluk in a mawi. This is the real democratic, democratic hmanah federal system, federal hmanah khoi tiang a rung, khoi tawk tiang ting ka thinlung a um si le cun confederation tiang thinlung si lo maw ti ka thinlung a um si. Cunah thil mawi zet si tu kan ti tlangmi hi ti kha ka thinlung a um. Cunah Chin nation building lungput le Chin in nation pakhat kan si timi in siatsuah duhtu le nation sihter lotu duhtu hi an rak um. Kawl pawl cun nation pakhat hi kan din ding hi an duh lo. Curuangah kan history ah tuni tiangah mani tini lam i ka relmi khal, tun tu ah February ni 20 kan nai thlang, Chin National Day kan hmang lala ding. Asinain kan history ah Chin National Day siatsuah duhtu kan rak um. Kanmah Chinmi sungah khal kan um. Kawl pawl cun rel ding um lo. Kawl pawl cun tu hlan ihsin Chin National Day an duh lo. Ziang an tuah tum? National timi an duh lo i ziang an ti? Chin Special Division Day or Chin State Day ti zawngin a hming kha in thleng tum ciamco. Asinain CNF in NCA an rak sign tikah an main demand pakhat kan theihmi cu Chin National Day February ni 20 kha a tim a piuh ding ti si. Ziangtluk thil mawi si kha kha. Ziangah Chin National Day February ni 20 ni kha nation building a sinak thupi lawlaw kha kha. Kan history kan zoh sal pei uh. Cule Chin National Day duh lotu kan history kanmah Chin sungah hmanah hun rel lawlaw sehla, 1956 kum ka theih sual lo si le, khalai ah Chin Affairs Minister zo si, Pu Za Hre Lian si, anih kha Zahau Lal Thang Tin Lian fapa si tin kan thei. Anih in tui Chin National Day February ni 20 kha a thleng duh i December ni 4 ah a rak thleng duh. Ziang ruangah tu hlanah group mail kan rak hmang lai ah kan el aw, an el aw ciamco, kan el aw ciamco. Chin National Day kan timi February ni 20 cu National Day a si thei lo, pomtlak a si lo an ti. Ka ruat cin cu ka rak thei thiam lo. Asinain a ol bik ah Zanniat mi ka rak si ngelcel cu teh. Zanniat kan history ah tu hlanah mi uk san lai ah, Falam pawl in rak uk lai ah, Zanniat ram timi khi sal ram a si. Mi uk tangah an rak tuar tuk. Siah an pek, siah kan timi hi tax a si lo. Mirang cu tribute an ti. Tax timi le tribute cu a dang. Tax cu tu ah ramdang um pawl cun kan thei thiam maw? Willingly pek si. A cozah nih willingly kan pek, khami kan pek asin, kan tax asin, ziang maw zah return kan ngah lai. Ramdinnak ah a si, tax kan pekmi hi. Asinain tribute timi cu si lo, tribute cu si lo. Ral sung, sal, ral nan sung ruangah, hi tangah nan um ruangah, nan in himi hnenah kum tin hizah nan pek ding, himi nan tuah ding, himi nan ti ding, ti a si, tribute. Totally free rori pek ṭul maw? Ngah betnak zianghman um lo. Khami hlan lai i tribute, Mirang ṭong in cun tribute, kan ṭong in cun siah. Cun lukhawng um lai, lukhawng cu sal tinak si. Siah pekmi lungawi lo le kha a va kah, a fale pawl kha zate, a fale pawl kha sal ah kan kai ti si mai. An kai si ahcun a tesinfa tiangin an luat nawn lo. Sal an si. Khami system kha a nai bik ah Falam peng sungah Zanniat pawl tlunah a thlengmi a si. Falam in Zanniat kha tin a rak ukmi si. Cunah rel duhmi cu Chin National Day February ni 20 ni ah saklam, thlanglam, nisuak, nitlak zate ra khawm in hlanlai kan rak uk awk dan kan duh lo an timi kha ziang si, thil mawi zet si lo maw? Khami kha kan, khami hlanah Chinmi pawl ra khawm in ram ziangtin kan din tlang ding timi thurel tlangnak mumal rak um lo. Asinain khami ni kha hiti kan din tlang ding, hlanlai kan dan kha kan hlon pei uh, ram ṭha ṭha kan din sal pei uh, khat le khat tluk tlangnak kan nei ding, equality kan nei ding, respect awknak kan nei ding. Khami kha si an ni tarah. Kha kha nation building spirit sung i telmi si. Khami kha tuni tu caan ah kum ziangzat ka si thlang, kum 70 kan rei zo, Chin ram din dingin tuni tu caan ah. Tuni ah Chin ram din dingin kum 70 kan luan zo, a ram kan history kan zoh tikah National Day hman 77nak tu kum ah kan hmang ding. Asinain tuni ah Chin ram ṭha tein kan din thei hrih lo. Chin ram kan din thei lonak dingah thu tampi kanmah karlak ah um rero. Cunah matu ka hun relmi pawl, Chin Nation Building thupi zet, Chin Nation Building tuni a fehpitu Chinland Council kaihhruainak hi cakter kan ṭul, tha pek kan ṭul, thil mawi zet si. Matu i an statement pawl ka hun siarmi kan siar, zokhal in kan siar, kan zoh sal ṭha tuk lawlaw. Kawl ralkap hi tui Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing uknak kan do ding, asilole Tatmadaw kan neh ding, Tatmadaw in acozah thuneihnak tlak seh ti lawng kha si lo, thupi zet. Chinland Council i statement sungah ana shin sanit hman tamiah hlanlai ah kan pipu san ah ana shin sanit in kan rak uk aw. Tuni tu caan khalah ana shin sanit in kan uk aw maw? Tuni tu caan ah Zanniat peng in Chinland Council ah mi thawn camran tein kan va tel theimi hi, kan rak tel, kan tel ve hi, hihi federal system, equality si, respect awknak si. Ana shin sanit si lo himi hi. Khami kha tu ah, tu dinhmun ah kan hmang theimi hi a tak rori in Chin ram thar ding tikah kha kha a tak rori kan ken theinak dingah kan zuam tlang pei uh, kan bawm aw pei uh. Tuni tu caan ah Zanniat pawl kan bawm tiin ruat hlah uh, kan bawm aw. Chin rampi dinnak dingah Chin nation kan build, nation kan build, kan build tlang a si tiin kha thinlung kan nei tlang pei uh ti kha ka hun sawm duh, a sau deuh i na ngaithiam uh law, lungawi tuk e. Si, kan kut kan von beng tla lai. Salai Thangte, kan i lawm tuk. Nangmah hi kan miphun hruaitu pakhat na si. Tamaing kong na chim tikah na thinlung ummi kha bantuk tete na chimmi kha kan Lai mino nih kan theih hrimhrim a hau. A rak cangmi taktak si. Kha kha kan Lairam ah a um bal lo tiah nan ruah men lai. A rak cangmi taktak thil si. Pakhat te comment ka van rel ta lai i comment hi Salai Ṭial Thawng nih a van comment mi te si, Salai Thangte kha. Salai Thangte hi miphun kong cu a rak tuaktan bak ve ti a fiang ngaingai, upat awk tlak pa can ṭha na si hi, tiah khan a ti. An rak in upat ngaingai mipi lei in. Cu ve bantukin minung thinlung pu lomi comment um ve ṭhiamṭhiam. Minung si ko zongah hin minung thinlung put lo khawh si ve ta ko. Mu, mah caah hin ka van chim ve ta lai i phundang ruat lo tein Awngte LP i na comment kha nangmah tein rak zoh ṭhan. Kan duhmi holh paoh kan hman lai. Hika hin zalong tein nangmah nih cu holh hmang, kha holh hmang timi kha nangmah chimnak nawl na ngei lo ka hin a sign zong na sign lo i a herh zong kan in herh lo, na duh cun chuak ko. Kan duhmi holh kan hman lai, kan duhmi paoh kan hman lai. Nangmah kha na duhmi holh paoh va hmang ve. Mi hmanmi holh cungah nangmah kha naa thlak lo ding a biapi. Na comment nih na thinlung put aan langhter, na quality aan zorter, na pawngkam minung nih minung bantuk an in hmu ti lai lo. Cucaah hi hnuah na hmur i sum. Titi kai kan hmun van chim ta ka duh. Hika hin tuzan hin rak tel ti lo zong nang kha a poi ah kan in chia lo. Nangmah bantuk Chin miphun thinlung a ngei lomi kha hika hmun hin zei kan ti lai. Mah bantuk hi ka zai bal lo nain, cucaah cun na thinlung put te kha na rak vei mipi sinah nangmah le nangmah na rak thangchiat bantuk kha a si caah hmailei ah kha bantuk na um rih si cun Chin mi in nangmah kha kaltak lengmang na si lai i a pe khan, Chin miphun a pe khan na si lai ding kha ka zaang na fah ruangah hika hin fim chim bantuk in van in chim ve ko ning law, a ruah zia van i thiam ko hna usih. Minung cu caan ahcun i chim pah caan si ve ti. Ka cu kha vei thinlung fah dingin kan chimmi si lo i. Comment pahnih ka compare bia si mu. Pakhat comment kha zeitluk in dah mipi cal, mi puitlingmi comment le mi puitling lomi comment kha compare ka tuah bia si mu. Pumpak in i huatnak kha um lo mu. Tite kha van chim ta ka duh i. Cuti si ahcun hika lei a donghnak lei kan kal hna lai i. Salai Dam Za Mang nih fungkhat te hla a van kan sak piak lai i. Cu dih cun Pu Thang sinah khan kan kal lai i, cun kan caan kan donghter te ko hna lai. Pu Bawi Cin sinah khan caan tawite herh si le kan kal ta ti lai i, kan caan tlai cang caah. Ka lawm tuk e, kha hlasa dingin Salai Dam Za Mang kan van sawm lai. Ka lawm. Okay, okay. Tu cu kei tla hi tawk i ka rualpa phuahmi, a pa i phuahmi dawtnak tinak hla kha ka rak sak ding aw. Hi lei kan nun chungah dawtnak tel lo cun ṭhatnak a um kho lo. Nahchuahnak in a khat, a hmun ding an um lo, a tlingmi an um lo. Nawlbia lak ngan bik dawtnak lo cu. Hawi dawt huah ṭhan nunnak caan sung hi, hi lei kan nun zungzal a hmun lai lo. Nang le kei dawtnak kan ser lo ahcun hi lei nun man ngei lo. Thingkung sifak thleidan nan ngei lo, zeizong neitu dawtnak. Lennak dang hawi phun tam hman seh, hnam khat te kan si. Khuacin tuam dang kan leng, tingro fate bang, khuahngal in leng ṭi uhsi, khuamaw caan chungah dawtnak a lang seh, ka pau a fil uh, ingchia ngei lo iang ngei kan si hi. Hawi dawt huah ṭhan nunnak caan sung hi, hi lei kan nun zungzal a hmun lai lo. Nang le kei dawtnak kan ser lo ahcun tam hman seh, hnam khat te kan si. Nang le kei dawtnak kan ser lo ahcun hi leilung man ngei lo. Mihrum sifak thleidan nan ngei lo, zeizong teitu dawtnak. Hlennak dang hawi phun tam hman seh, hnam khat te kan si. Ka lungawi zet. A kho bak si. Hana comment van pe ta. Ka uar bak mah hla cu. A mak ko, a mak bak ko. A thiam lawlaw bak si a, mah bantuk hla pawl kha kan theih lonak kha sau tuk, live bak in maw kan van theih lonak sau tuk, a mak tuk, kan i lawm tuk hringhran. Ka sum kho bak lo, comment bak ah tunu te cuang mi wow timi bak kha ka van tuah colh. Ka lawm tuk, kan i lawm tuk. Thiam bak tuk a. Thiam tuk. Kei zong ka rak i thui len ve ka ṭhutnak in. Oi, oi. Siseh a, kan i lawm, Salai Dam Za Mang kan i lawm. A Facebook zong ah Salai Dam Za Mang si. A YouTube zong ah Salai Dam Za Mang si. Kupain khi mah tein, Kupain tan sin deuh a sami si. A Facebook zong ah van len khawh kan i zuam hna lai i, cun a YouTube zong kha tuzan thawk in tlawmpal view kai deuh ve seh, subscribe zong kha van tuah pah ve hau. A ruang cu miphun hi pakhat le pakhat kha bantuk zong kha kan i bawmh can si ve i, thazaang kan i pek can si caah i, cuti cu van chim tak a si. A hlei tein ka u Salai Thangte kan in upat, kan miphun caah hruaitu pakhat kan in ngeihmi na si, hmailei ah kan miphun hruaitu na si te lai timi zong ruahchannak kan in ngeih, nangmah sinin kan mipi ruahchannak nganpi kan um ve, titi kha van chim ta ka duh i, Pu Thang Nun mah kha, Pu Thang kha zaangfah tein nangmah caan kan van in pek lai i, caan zoh chih bu tein caan hmang ding ka van in sawm e, ka lawm tuk e. Ok, nichin ah khan in ka sawi tam lek lek in ka hria a. Tun cun tawite ka sawi nga hun rei tawh a. Tin, nichin ah ka thusawi zong zong kha i, enge personal a thil ka tawh tawh hnu maw, hemi Spring Revolution a thil awm dan tete kha ka sawi a. Tin, i, Falam Township a kan kal fuh lo na lai tak kha ka sawi tel bawk a. Khami ka sawina khan Falam lama hotu deuh khan hrethiam tur ah ngai ila ti kha, i, thil ton le, i, a taktak a thil ti tete kha sawina ka nei a. Nia, tunah chuan hei advice ang le thurawn ang deuh khan thil hi, thu hi ka sawi leng hun ka hmang leh mai nga ti kha ka sawi duh ni. Nia, chumi sawi hma lawk khan hei, Hana le Mangmang kha ṭang nasa, Mangmang phei chu hei, a thisen zungzam chhuak khawpin a ṭang a lawmawm khawp mai. Hana pawh hei, i, ka ngaithla ṭhin a, a aw hi ngaihno bei ka tia, ngaihthlak hi nuam thei khawp mai a, rilru hi enge mi a hneh thei viau in ka hria. Chu chu keimah a ka ngaihthlak dan nia. Nia, i, sawmna ti mai ang maw, chuan advice ang deuh lampang khan thu ka sawi tawh dawn ni. I, nia, Chinland ah hian zalenna kan duh tak tak em ti kha ka rilru lo lang ṭhin. Chu chu keini tuna Chin ram politic awm dan ngaihtuah hian chu, chumi a pawimawh deuh pahnih kha ka sawi zawk ang a, chumi hnuah khan ka sawi zel ang a ṭul ang. Pahnih kha chu kan rilru kha danglam, kan tih danglam a ngai ning ka hria. Enge chu chu, i, sual rilru maw, i, hmangaihna tak tak ni si lo kha, i, Setana rilru ti la sual lo ang. Hei, enge keimah ti tlat rilru paih bo a ngai in ka hria. Chu chu, i, hruaitu zawng zawng le ram politic khel, i, ram tana thawktu ho kha kan pawimawh lutuk. Keimah ti kan rilru kan put chhung chuan, i, remna, enge inremna awm thei lo a, tin, in hmuh thiam lo na kha khat a tin i Pathian pawh na duh lo a. Cu cu keimah, keimah ti a vang a Satan a pawh, Lucifer a pawh van aṭangin lei a pai ni. Cu cu kan hriat poimaw ka hria. Tin a pahnihna chuan ringtu ka nih ti rilru hi pu hau ila ti chuan kan ram kha a dam ka ring. I zalenna te pawh kan hmu, muanna te pawh kan hmuh theih ka ring. I ringtu kan nih taktak nge taktak lo ti kha chu keimahni deuh chauh a hin chik ta ila. A chhan chu Lal Isua rilru i pu ang u ti kha chu a har khawp mai a, mai chu ringtu kan nihna kha i kan chiang a poimaw a, ringtu kan nih kha kan ngai ti kha ka sawi duh ni chu. Tin, Chinland chunga sual ral lian hneh taktak kan duh em ti kha ni sa. Chinland chunga sual awm tam lutuk tawh lo kha. Chumi sual ral lian kha hneh taktak kan duh em? Hneh taktak kan duh chuan enge kan ti ang? Kan hneh theih lohna chhan hi sawi lawk ila, nichin pawn ka sawi tawh. Township lal hrawtna mai mai emaw, township nihna mai mai emaw ang chi, township a kan lal hrawtna ang chi te kha kan paih thiam a ngai. Tin, Chin rama inhuatna maw, lo thleng tur ang chi kha hriat thiam a kan paih thiam a ngai. I tin, i kan bansan a ngai a, kan thil tih te, i dik lo taka kan thil tih te kha chu keimahni kan hre vek tho ang ka ring. Mahse, hre reng chung hian politic ah hian pengtlang emaw a nih lo le city name emaw a lutuk a kan kalpui te i kan sawi tawh a, i enge Chin ramah hian mihring tlem te kan awm a, inpawh tawn dial dial le lungrual taka awm ho mai tur kha harsa taka kan awmna kha chu tuna ka sawi tawh, township lal hrawtna, city name lal hrawtna hian min ti chhia nasa in ka hria. Kha kha kan paih bo a ngai a. Tin, i sawi tlang leh pawp ila, tuna kan buaina ang chi te te han ngaihtuah khan kan politic kha a hniam zia hi a lang ṭhin. Enge ti chuan hei, mihring tlem te kha Chinland ah hian kan awm a. I kan khua lo kal su, kan khawpui ah in luh chuan, a nih lo le kan township ah in luh chuan ti vel mai mai kha i kan sawi pawh chi tawh lo. Khatiang sawi ho kha chu ka mawl lutuk ti nei ti kha nangmahni le nangmahni kha in ngaihtuah ula. Kan mawl lutuk ti kha hria ho. Khatiang kha mihring tlem te kan nia, inpawh tawn del del a awm ho kha a poimaw. Khatiang rilru put hmang kha bansan a hun in ka hria. Tin, pathumna ka sawi leh daih ang a. Chinland zalenna le ral hneh tum taktak hmun khata awm kan duh chuan enge zalenna tura, nang, zalenna taktak kan duh a, hmun khata kan awm duh chu nang le kei hi kan poimaw a ni. Nang le kei kan poimaw a ni. Chu chu nichina ka sawi ang zawng zawng te kha paih bo ila, Satan rilru, keimah, chuan lal hrawtna emaw, township level ah emaw, peng level ah emaw ang chi reng reng kha kan paih a ngai tawh a. A chhan chu 2021 aṭangin a township level ang chi kha a bo a. Sakhua lam, sakhuana lam kha chu thu dang dah ila, thil thar hian ram din kan tum ti kha a tharin hre zel bawk ila ti kha i advisor le thuruahna ni bawk sela. Tin, a dang kha tawite ka sawi leh thawng a. Pakhat chu tuna Chinland ah hianin eng pawl kawm nge, enge a ṭha ber maw ti kha. Chuan a ṭha ber kha han chhui dawn ta ila, law law se ah chuan hei CC kha a ni deuh mai in a lang a. Chu chu kan rilru a lo awm sela. A theih hram kha chu chuti khati ti phawt ti loin Chinland ah hian awm ho, Chinland Council ah hian awm ho vek ta ila. Tichuan ral hi do tlang ila, a awlsam hle a ni. Amaherawhchu chu kan tih theih ngang lo a nih chuan engtin nge hma kan la ang ti kha ngaihtuah ngaiin ka hria. Chumi Chinland a kan duh lo tlat chuan engtin nge hma kan la ho ang ti kha keimah a ka personal ka ngaihtuahna kha advice le thurawn maw le ngaihtuah paihte tan ka sawi ang a. CNDF pawh ni se, CB hnuaia awm ho zawng zawng, enge, silai keng ho ti mai la. Khami pawlkom ho le CDF ho zawng zawng maw, chuan CNF pawh lo ni se. Kha kha lungrual takin engtin nge hma kan la ang ti kha han thukhawm ho sela. Tah chuan a nih leh Chinland kan duh reng em, kan duh lo em ti te pawh ngaihtuah ho ni se. Nge a tharin kan din ang, eng thar nge kan ti ang ti kha ngaihtuah ho in. Tichuan vote in emaw mi tam zawk maw, lungrualna mi tam zawk, an tam zawk an duh phawt chuan tuna arm keng ho zawng zawng thukhawm a, a tam zawk a kan duhna kha pawm tlang thei la chu Chin ram chu a dam mai ka ring. Chumi a tam zawk a arm keng ho pawlkom, arm keng ho group ho a, a tam zawk a me emaw vote an thlak a, a tam zawk duh a khami pawm duh lo a nih chuan kei kha chu, kha kha chu a democracy pawh ni tawh lo a, sual rawngbawl ka ti tawh mai. Sual rawngbawl an ti tawh ang a, chuan Chin ramah khan remna leh daihna maw, remna leh muanna kha a awm tak tak thei lo ang. Chin ram kan hmangaih tak tak a nih chuan CC a kan luh theih loh a nih pawn, tuna arm keng ho zawng zawng kha, group ho zawng zawng kha inhmuh khawm a, mi pahnih ṭheuh emaw, pathum ṭheuh emaw kal khawm a, engtin nge CC chutiang a ni sia, engtin nge vote emaw maw, me emaw ang khan enge a tharin thawk group ta ila, chumi a tam zawk duhna kha pawm thiam ta ila. Tichuan kan Chin ram kha chu harsa lo te khan enge remna leh muanna a awm ang a. Chuan tuna kan ral lian maw, sual sipai ho pawh rei lo te ah kan hneh ka ring. Chuan democracy kan duh avangin, democracy rilru pu in, tin Chin State Federal State puitling kan duh avang khan, hei Mizoram anga zalen taka awm te kan duh ve avang khan, khatiang zalen takin keimahni kha in rilru kha enge khauh tlat loin tui ang hian nem ta ila. Tichuan zalen taka kan in, enge hei arm keng ho zawng zawng group ho a, a tam zawk a lungrualna kha chu okay ti thiam vek ta ila chun thil harsa awm ka ring lo. Chuvangin vawiin ah hei advice leh thurawn anga ka pek kha ngaihtuah Paite tan leh tuna hruaitu maw, hruai mek hruaitu te tan tin, arm keng group ho zawng zawng tan maw, kha kha in rilru a lo awm sela. Tuna arm keng kha a tam a, CDF pawh ka rin dan chuan 20 lai a awm dawn ka hria. Chuti CB kar, CB hnuaia awm ho maw, khang ho kha a awm teuh bawk a. Khang ho zawng zawng kha ko khawm a, mi pali maw panga maw thu khawm a khatin group ho kha hei kan Chin ram kha engtin nge remna awm thei ang ti kha kawng hi dap vat ni sela ka duh a ni. Chu chu advice ang leh thurawn ang hian lo ngai ula, tin hruaitu ho kha lo ngaihtuah ula ti kha ka sawi duh ka ni chu. Na hei hun te a rei tawh a, chu pawh ni sela chawlh lam hi pan ta ila. Hei ka chah duh leh chu chu a tam zawk a democracy rilru pawh a tam zawk duhna kha khan awm ho thiam dan kawng kha i ngaihtuah ang tih ka sawi duh nan duh bawk a ni. Tin nia hei thil tam tak hi ka sawi a, keimah practical ka thil tawn leh thurawn leh advice ang deuh ka hmanna khan eng emaw in rilru hruaitu te maw, in rilru eng emaw in pawm zawng lo a nih pawn min lo hrethiam dawn nia, keimah ka tawn leh ka thil hmuh kha ka sawi ve ni tih kha sawi thei tawk ni se, ka lawm e. Beng ta lai. Si, kan i lawm tuk Pu Thang cungah kan i lawm tuk hi kan pu hi na ruahnak pekmi siseh, tu na chimmi siseh, kan pale zong nih ṭha tein ruat in hmailei ah remh awk a ṭhami tete miphun i funnak ah thazaang a kan pekmi cungah kan pule zong ruah ding ka van in sawm chin hna, ka lawm tuk hi. Hana update te van tuah ta law, update kha kan van pawng pah lai i, na van pawng pah kho lai ma dik. A donghnak bik ah na rak pawng te lai i, update van tuah ta law, na tuah dih in Pu Bawi Cin Thang sinah kan kal lai i, cutin kan caan kan donghter te hna lai mu. Van update ta law. Hello, update ka van tuah ta lai. Lian Bawi Tling nih dollar 100, cun Khup Hai Zang nih CDF Zangiat caah dollar 50, cun Salai Sang Tum Sang nih khan Upa Van Cung Thawng a comment mi ṭha tuk te dollar 50 van kan chap ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran, petu chantu vialte Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan nih tlangaunak he a ṭuanmi he kan pe uh, rak kan thawhpiak uh ti lawng kha kan thiammi si. Pathian tu nih an theihpiak hna lai i nan herh nan bau ningin Pathian nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh ti kha a hleihluat tein ka van chim duh ve. Lawmhnak tampi ka ngei, kan kut van beng ta usih, kan i lawm ti langhternak kha. Comment pakhat, hello, comment pakhat kha ka van rel tak lai. Salai Sang kha 50 a van kan bet ca khan. Tunai 50 kan bet mi kha Chinlung Media Live a dih tiang zohtu dingin ka bochan bik, ka bochan mi hna cu Ni Par le Vancung Thawng le Ṭial Tling an si ti. Salai Sang, nangmah lawng hlah, kanmah hrimhrim nih kan bochan mi hna an si ti kha van chim ta ka duh i. Siseh, mah kha a donghnak tlawmpal te Salai Pu Bawi Cin Thang nih khan a van chim lai i a chim dih karlak te khan tangka te kha rak pawng ta law, a dih khan, a dihlak te kha kan van thanh te lai i cuticun 2000 tlin kan duh natein siseh law, Pu Bawi Cin Thang, Salai Bawi Cin Thang nangmah sinah caan tawite van hmang dingin ka van in chanh ṭhan e, ka lawm tuk e. Siseh law, kan lungawi zet, rinsan tlak ummi kan Chin State pi a hlanpi sin harsatnak tampi um sungin tuni tiangah Chin ram huap hrangah federal democracy hrang ruatin rian a ṭuantu, hna a ṭuantu, in liamsan zo ni pawl cu kan respect. Tu a tanglaimi pawl tla kan lungawi zet, pa dinhmun in nanmah hmailam ah khal in rak ṭuanpi ding ti kha ruahsannak ka nei ti kha ka sim duh i, cule ZPO silole ZAB le CDF Zanniat ram, CDF Zanniat ram pawl cun kan ram, kan Chin land federal democracy ngah dak ding ahcun letṭuai in hmunkhat ah kan ṭuan tlang ding a si ti kha hitawk ihsin sim kan duh. Cun tui dinhmun ah kan ram sung i a cangmi tete, piahtana tete tampi um ding i, khami pawl tla kan ram federal democracy kan ngah sal tikah upri cu upri vekin a feh leh ding i, cumi karlak ah ṭawlanyi kala ihsin a miune zawngin mipi theih lem lo i Zanniat ram sung i hmun le lo ram, land right, leilung zuar um timi pawl hmuahhmuah kha cu kan lo theihpi lo. Kanmah federal democracy kan ngah le khavek Falam miune zawng i zuarmi ummi pohpoh cun upri a yah vekin kan tawh awk leh ding. Curuangah Zanniat ram sung ta cu naingan chia pawl khal a si len zozo khal lei theih a si hrih lo. Taya lo zet i lakmi pawl kha cu upri a yah in democracy kan ngah leh tikah phisin le a ṭul ding ho kho timi khi tuizan caan ah mipi lam ihsin personal teten sutmi um ruangah khavek tete kha kan sim duh. Netabik ah cun lungawinak sisehla, Utah zet le miphun ah hnam tete ah si loin kan Chinmi hrangah lungrual zet i ṭuan duh pohmi pawl kom cun kannih cun letṭuai dingin kan zuam ringring i, a hleice in CC le 20 pawl tla, group tam zet ruangah nan hming kan lo rel cawk lo snan CDF Zanniat ram, sile ZAB, ZPO in nan pawlkom pakhat cio parah khal siseh, cibai kan lo buk i kan ram a ṭha ni tiangah letṭuai in hna kan ṭuan tlang ding timi te kha netabik ah lungawi thusimnak sisehla, cun Chinlung Media tlangaunak i a telmi upa pawl le nanmah member tla nan nei ding i nanmah page khal siseh, a nauta bik in upa bik tiang nan parah lungawinak hi rel cawk lo kan nei. Kanmah ṭong cun ningvek sen rumah kin ang ze tite kha netabik ah kan lo ṭong duhmi sisehla tampi kan lungawi. Seh, kan i lawm tuk. Tuzan cu Zanniat CDF, Zanniat ram, Zanniat len CDF he tuzan hi kan zan a donghnak si. Tuzan i kan rak hmuhmi tangka te hi tlawmte ko si hmanhsehlaw, Pathian nih hihi thluachuah a pek lai i kan ram luatnak ca ṭhathnem santlaimi si lai. 1660 kan hmuh i, ṭhe pakhat nih cun 340 van kan chap ulaw cu 2000 kan i hlawh, kan i tinhmi kha tling ding te khi si. 340 hi cu a tampi kha si cu si lo nain, vei kan caan cu a dih cang a zei ti awk ta ṭha. Cuti cu kan si. Kan unau Zanniat hi Chin miphun ah bochan tlak taktak tampi an rak um timi hi nihin ni ah hin a hong fiang. Kan i hmu ton khawh bal hna lo tuk tikah kan i thei kho tuk hna lo, kan lam a hla, kan lam pansatui i a chiat tikah atu bantuk i online te hna hi bantuk kan i hmuh i, kan i tonmi hi miphun lungkhat kan sinak a langhmi ti a si. I caan karlak te van tenh ka duhmi cu a dih lai si ko ca khan tangka te kha 340 te kha bau i vik te nan van rawn si ahcun 2000 tling lai ti kha ka van tenh ta dak ṭhan i, Salai Dam Za Mang kha zaangfah tein vei na chim duhmi te a um ve maw? Mipi sinah tlawmpal zei pawl tal um ve maw ti te, ok. Chim duhmi te um sin van chim ve law tlawmpal cu ṭha nain. Sinain, ok, siseh, kan i lawm tuk i, atu cu a donghnak le kan kal ko lai i, Pu Salai Thang te kha zaangfah tein, nangmah mipi sin i lunglawmhnak chim na duhmi te um si cun lunglawmhnak te van chim ta law, cu dih cun Hannah nih donghnak a kan tuahpiak lai i, kan caan kan dihter ko hna lai. Si, lungawi thu sim ding lawng kan nei. Tuzan, zan linak tiangin Pathian in caan ṭha in pek. Cule Chinmi zate tong awk theinak Chinlung Media hmangin kan tong awk thei ruangah kan lungawi. Cun thinlung thiang tein, Zanniat CDF hrangah tiin, Tawlhnanyi hrangah tiin ruat in, Chinram tungdingnak tiin ruat in, bawmtu pawl, caan in pektu pawl nan zate tlunah lungawi thu kan lo sim ti kha ka hun rel duh i, cun hmailam kan feh vivo dingnak khalah idea ṭha ṭha tla in pek uhla, tu hi a cemnak si lo sehla, ti kha, ka hun sawm duh i, cunah hnu lam khalah na ṭuan tlang vivo ding kan si, ram tundinnak ah tel tlang vivo ding kan si ti tla kha ka run sawm duh i, cutiang siseh law, lungawi e. Lawm tuk, zan cu kan i lawm tuk. Hannah, nangmah nih donghnak kan tuahpiak law, cun kan caan kan donghter hna lai. Siseh, lawmhnak tampi kan ngei, kan rak chim cia bangin anmah lei nih lawmhnak an chim dih cang nain, kanmah Chinlung Media lei in lawmhnak chim ve kan van duhmi cu zan li bakte pel lo in, nan kan ṭhutpiak, nan cungah nan caan sunglawi taktak nan kan pek i, hitihin tlangaunak ah, lungrual tein, lungtho tein, thatho tein nan van kan telpimi cungah a kan telpimi hika ah kan upatmi kan khualian vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun, ngaihchiah chawhva in a rak chuahmi nan lung aa rual taktak ti hi kan van hmuh khawh, kan i lawm tuk hringhran. Kan mipi vialte, like and share kan tuahpiakmi tangka phaisa in, caan pek in an kan zohmi, a kan pemi vialte nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh, kan i lawm tuk hringhran. Tuzan tuzing kan tlangaunak thei vial in kan van donghter lai i, mangṭha chun ṭha uh tinak ah orhlei kut kan thlir lai, kan caan kan donghter lai, kan i lawm. Bye bye u.